Yaꞈ puiˉ leh ngaˬ hui g'a maˍ tuˬ ve awˬ leh teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Cawˬ taˍ sheˍ ve awˬ lawn shehˆ maˬ htaꞈ awˬ leh meuˇ teˇ geh le henˇ gaˇ ve yoˬ, dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ henˇ taˍ ve awˬ lawn shehˆ maˬ awˬ hk'aw lo ngeh chaweh ciˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ piˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ g'a te cawˇ ve kanˉ awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'a shiˍ aꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˍ kuiˬ lo yuˬ caˉ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yuˬ caˉ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te cawˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ awˬ hk'aw lo translation model k'oˆ ve le, chaw teˇ ceuˬ hk'aw ve chaw liˇ vaˇ liˇ hk'aw hpehꞈ ve bon hkawˇ htaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu chaw liˇ vaˇ liˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ na g'a tuˬ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e te kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma a yeˇ uiˍ le k'o, te paˍ chi teˇ g'aˇ chi nyiˇ hpawˇ hpawˇ ve le awˬ lawn htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a leh yuˬ caˉ piˇ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ a ceh tiˉ hk'a dehꞈ, teˇ hpawˇ ceh tiˉ na g'a leh teˇ hpawˇ a maˇ na g'a k'o kaꞈ, awˬ kaˍ lo bon hkawˇ hk'a biˇ yuˬ caˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo le ciˉ ha kuiˬ cawˬ la ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ ciˉ k'awꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui chi hk'e te leh hk'a biˇ yuˬ caˉ piˇ tuˬ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw a yeˇ uiˍ jaˇ le, awˬ lawn uiˍ jaˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui yuˬ caˉ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ ceuˬ geh hk'a dehꞈ bon hkawˇ awˬ geu tcuhˆ loꞈ e tuˬ, tcuhˆ naˉ tuˬ le, a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na uiˍ la ve bon hkawˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon te ve kanˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve chi ve hk'a dehꞈ k'awꞈ henˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw ve awˬ liˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ henˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ le, chaw ve, chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve chi le, naˉ jaˇ leh le, k'ehˬ jaˇ leh le, ngaˬ hui ve bon hkawˇ htaꞈ chi ve hk'aw ceh tiˉ chehˇ g'a ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ mawˬ la ve yoˬ. Hk'e te chi ve hk'a dehꞈ yeunˇ piˇ leh chi ve awˬ hpfuhˇ te leh le, chi ve geh ngaˬ hui teˇ geh naꞈ uˉ te daꞈ leh le yuˬ caˉ piˇ tuˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ awˬ lawn peu teˇ maˬ hk'aw lo g'a mawˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ kaꞈ chi ve leh ciˉ maˇ peuˬ daꞈ le anthropological model k'oˆ ve le, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ hk'aw ceh tiˉ maˇ heˆ le, G'uiˬsha maˇ leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu hpaˍ shaˍ leh chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ le awˬ yawˇ bon hkawˇ awˬ yawˇ cawˬ taˍ peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve, a sho-eˬ htaˇ ngaˬ hui bon jawˇmawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ ve htaꞈ mawˬ taˉ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ le, awˬ kaˍ awˬ nu hpaˍ shaˍ leh chaw liˇ vaˇ liˇ le, Hkaˍnanˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ geh kaꞈ le uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ yawˇ g'a mawˬ leh, oˇ anˇ tuˬ anˇ lawˬ lawꞈ le hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ awˬ to shaˉ hkiˆ hkanˍ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui bon hkawˇ ca ma-e kuiˬ G'uiˬsha le chehˇ taˍ peuˬ ve awˬ ti hk'aw lo le, chaw liˇ vaˇ liˇ maˇ k'oˆ, bon liˇ shiˉ liˇ cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ g'a te cawˇ ve nyi ma g'a taˍ cawˇ ve teˇ maˬ lehˬ, taˍ uiˍ yawˇ ya leh le, tawˇ veˆ g'a yehˇ k'o hkuiˉ nuˆ g'a k'ehˆ ve k'o naˉ le, chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, nawˬ maˇ gaˬ shiˍ htaˇ kaꞈ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha oˇ kanˉ te chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ te ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ ca te ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ yoˬ le. G'uiˬsha maˇ te chehˇ kuiˬ teˇ k'ai kaꞈ maˇ cawˬ le. Chi pa taw G'uiˬsha kanˉ k'awꞈ te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shu teˇ hpaˍ mawˬ la tuˬ le, G'uiˬsha maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ shiˍ la tuˬ le. Awˬ lawn chi teˇ maˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'awꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Caˍ Pawˇluꞈ le, Aˍtenˍ venˇ awˬ hk'aw lo bon maˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le, Liꞈ hpu ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve teˇ hpaˍ le, oˇ ve teˇ hpaˍ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. 14, 15, 17, 17 nyi, 20 nyi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha tiˉ yawˆ yan jaˇ ve yoˬ. Taˍ uiˍ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui yawˆ yan jaˇ ve G'uiˬsha a shu le k'oˆ ve htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ te leh ca chehˇ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui k'ai leh ca maˍ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ, hpaˍ shaˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ-e gaˬ tuˬ ve G'uiˬsha teh taˉ ve awˬ heˆ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Chi oˇ ve hk'a g'a g'aꞈ ca leh oˇ ve yuˬ nehˉ piˇ tuˬ awˬ pon, yuˬ caˉ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui ve tawˇ hkawˇ chi, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Kaˇlaˇ hpu hkawˇ k'o nyiˇ ceuˬ cawˬ ve continuity k'oˆ ve, discontinuity k'oˆ ve, G'uiˬsha chi mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ htaˇ kaꞈ le, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ te yaꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha leh awˬ caˇ cheˆ peuˬ ve k'oˆ ve, caˉ daꞈ maˇ g'a k'oˆ ve le. Teˇ hpaˍ k'o caˉ daꞈ leh a ciˉ kaꞈ maˇ g'a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ caˉ daꞈ ve chi g'a sheˍ le. K'awꞈ caˉ leh k'ai chehˇ ve yoˬ. Caˉ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ chehˇ ve oˇ pawˆ kaꞈ le. Chi pa taw oˇ hk'e ve chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ ve bon yaˇ, bon Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ le, anonymous Christian k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi awˬ co e tawˇ yehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ shu le, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw, dawˇ kiˍ yaˇ, lawˇ kaˆ yaˇ le, maˇ daꞈ ve chaw tehꞈ maˇ shawˍ leh, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ k'oˆ leh, hk'e te shawˍ leh le, awˬ chawˇ te piˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon hkawˇ htaꞈ maˍ piˇ k'o, haꞈ yuˬ sha leh le, na g'a sha leh, bon leuˉ leh k'awꞈ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Naˍ baꞈ shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, shaˍshaˍnaˍ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, ha lehˬ bon hkawˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ, awˬ ta te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ na yuˬ leh te cawˇ ve teˇ maˬ lehˬ le, aꞈ kehˉ shu aꞈ kehˉ heuˆ jaˇ ve bon hkawˇ teˇ maˬ lehˬ le, Kaˇlaˇ hpu hkawˇ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ le, action is louder than speak k'oˆ ve, ngaˬ hui ve taˇ heꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, ngaˬ hui ve tawˇ hkawˇ aꞈ kehˉ awˬ hkawˇ bvuhˬ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui te ve taˇ heꞈ ceh tiˉ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ k'ai ve, G'uiˬsha ve bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ k'ai ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw, bon hkawˇ taˇ maˍ k'oˆ ve maˇ heˆ le, bon hkawˇ aꞈ kehˉ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ gaˬ la k'o le, awˬ tcuhˉ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ maˍ ve, ngaˬ hui ga piˇ te piˇ ve le, chi teˇ hpaˍ chi le daꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw hk'a k'oˆ a ve hk'a peu-eˬ le, na yuˬ leh te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, chi teˇ hk'aˇ lo teˇ maˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ gaˇ ve, yaꞈ shawˉ k'oˆ k'ai ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ shiˍ ve lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ ve lehˬ, Yeˍsuˆ hk'a suhˍ g'aꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ shiˍ ve lehˬ, venˇbaˆ htaꞈ yuˬ baˬ ve yoˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ shiˍ ve k'oˆ ve lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve k'oˆ ve lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh jiˆ k'ai ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve awˬ tehˬ awˬ na te tuˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui shiˍ taˍ ve hk'e le, te maˍ piˇ tuˬ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve chi awˬ ngaˬ hui bon hkawˇ maˍ paˍ ceh tiˉ maˇ heˆ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, veuꞈ deh leh shu aꞈ le te maˍ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ dawˇ nyi k'ai tuˬ ve awˬ lawn shehˆ maˬ cawˬ sheˍ ve naˍ baꞈ awˇ awˬ hk'aw lo liꞈ mehˆ hpfuhˇ 37, maˇ shuˍ daꞈ ve nyiˇ ceuˬ htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi ve awˬ hoꞈ awˬ ha le, synthetic model k'oˆ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ ve 5, ka naˆ ehˉ 17 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ awˬliˇtawˇhkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ tuˬ awˬ pon laˬ ve maˇ heˆ. Awˬliˇtawˇhkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te biˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'o, ngaˬ lehˬ miˬguiˬ chaw yaˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ te luˬ tuˬ awˬ pon laˬ ve maˇ heˆ. Le, hpaˍ shaˍ teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ tuˬ laˬ ve maˇ heˆ. Oˇ hk'e k'oˆ a laˇ k'o, maˇ cawˇ taˍ hehˉ hpaˍ shaˍ teˇ hpaˍ. Hk'e maˇ dawˇ nyi a shu htaˇ ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ chi awˬ ngaˬ hui bon yaˇ le, shaˍshaˍnaˍ g'aˇ hteꞈ kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ma tu jaˇ leh, maˇ mvuhˇmiˬ hpaˍ shaˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ g'a mehˉ k'ai-a k'oˆ ve ce le. Bon daꞈ paˍ daꞈ hpaˍ shaˍ kaꞈ g'a mehˉ hk'a peu-eˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ-a k'o, မြန်မာပြည်သား ခရစ်တော် ဖြစ်မှာ မြန်မာပြည်သားများ ခရစ်တော် သိရမယ် lawˬ hk'a peu-eˬ g'a shiˍ ve ce, hk'a peu-eˬ g'a hpehꞈ piˇ k'o, oˇ hk'e ce maˇ hpehꞈ g'a taˍ law maˇ le. Hpaˍ shaˍ chi maˇ ca mehˉ g'a taˍ law le. Hpaˍ shaˍ mehˉ tuˬ ve chi ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ maˇ heˆ le. A chi teˇ maˬ hpaˍ shaˍ mehˉ tuˬ coˇ caˇ laˇ k'o le, maˇ hpehꞈ ve naˇ le. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e oˇ ve hpaˍ shaˍ mehˉ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui teˇ geh hpehꞈ ve k'oˆ ve, teˇ geh dawˇ nyi ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ yaꞈ nyi synthetic model maˇ shuˍ daꞈ. Chaw chi maˇ shuˍ daꞈ a laˇ k'o, chi ve lehˬ hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ tawˆ la ve, shuˍ daꞈ ve chi, chi taw taw mawˬ maˇ g'a ce le. Yaꞈ pa ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ lawn dawˇ nyi ve kaꞈ, maˇ shuˍ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ nyiˇ maˬ cawˬ a laˇ k'o, leuˉ leh daꞈ jaˇ. Maˇ shuˍ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ nyiˇ maˬ, maˇ shuˍ daꞈ ve dawˇ hpaˍ shaˍ nyiˇ maˬ, maˇ shuˍ daꞈ ve chaw liˇ vaˇ liˇ nyiˇ ceuˬ teˇ geh cawˬ a laˇ k'o lehˬ, chi ve leuˉ leh shaˍ tiꞈ taˍ leh nyi tuˬ loˍ la ve yoˬ ce. Shuˍ daꞈ k'o chi taw taw kaꞈ maˇ shiˍ g'a, awˬ leuˉ kaꞈ le, htuˇ htuˇ shaˇ shaˇ maˇ hkawˇ k'o, peu daꞈ kuiˬ tcuhˉ suh maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ shuˍ daꞈ ve leh teˇ geh pawˆ laˇ k'o lehˬ, shaˍ tiꞈ g'a taˍ ve le. A nyi htaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ k'oˆ piˇ-oˬ, ngaˬ hui hawˉ hk'aˇ paˍ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui htaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve lehˬ, ngaˬ hui ve le, teˇ geh chehˇ ve ngaˬ hui ve awˬ miˇ ma, ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve le. Yawˇ hui htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui g'a shiˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ pa taw leh yawˇ hui kaꞈ g'a shiˍ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ve, awˬ miˇ ma maˇ daꞈ k'o awˬ hpawˇ maˇ daꞈ, awˬ hpawˇ maˇ daꞈ k'o awˬ miˇ ma maˇ daꞈ le. Chi nyiˇ g'aˇ chi hk'a maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ အကျိုးပြု chehˇ ve le. ကိုင်းကျိုး မီကျိုးကိုက် မီ le chaw hpawˇ hpawˇ teˇ geh g'a peuˬ daꞈ ve, daꞈ tuˬ te piˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, peuˬ daꞈ ve k'oˆ ve chi venˇbaˆ maˇ heˆ, maˇ shuˍ daꞈ ve k'oˆ ve chi venˇbaˆ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ htaiˍ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve k'oˆ ve chi venˇbaˆ k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ shawˉ ngaˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ le, ကွဲပြားခြင်းက အပြစ်မဟုတ်ဘူး၊ ခွဲခြားခြင်းသာလျှင် အပြစ်ဖြစ်တယ် le. ကွဲပြားခြင်း k'oˆ ve chi ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve chi yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ve aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, le, yawˇ hk'aw hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ maˍ laˇ ve le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le, Aˍdoˍnaiˇ k'oˆ ve, Eˍloˍhiˇ k'oˆ ve G'uiˬsha teˇ hpaˍ chi yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ ve k'oˆ ve ce ma. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve, teˇ g'aˇ ceh tiˉ k'oˆ kaꞈ yawˇ hk'aw hk'a biˇ cawˬ ve. Hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh aˬ htoꞈ ma k'awꞈ mawˬ le k'o, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha k'oˆ ve hpehꞈ ve. Ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve G'uiˬsha chi shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha le, yuˬ hpaˇ leh maˇ g'a ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ ve awˬ hk'aw lo le, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ chi hk'e te leh le hpehꞈ chehˇ taˍ ve. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a biˇ cawˬ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ shi htaˇ k'oˆ hk'a shuˍ, ကွဲပြားခြင်း k'oˆ ve chi le G'uiˬsha awˬ hoꞈ awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ le. ဒါပေမဲ့ ခွဲခြားခြင်း ဆက်ဆံခြင်း ခွဲခြားဆက်ဆံခြင်း k'oˆ ve chi ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha maˇ heˆ te leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. Fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve le. Fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve miˬguiˬ hk'oˆ, အသားအရောင်ကြောင့် ခွဲခြားဆက်ဆံခြင်း လင်မတူညီလို့ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve teˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Paw sha leh haˍ g'awˇ ve chaw teˇ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve teˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, maˇ shuˍ daꞈ ve haˍ g'awˇ ve venˇbaˆ maˇ heˆ, paw sha ve venˇbaˆ maˇ heˆ, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve chi venˇbaˆ hpehꞈ ve le. Chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ hk'aˇ lo ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh a ciˉ k'awꞈ nyi shaˍ. G'uiˬsha awˬ lawn dawˇ nyi hk'aˇ chi teˇ maˬ lehˬ, a sho-eˬ Liꞈ hpu awˬ co-e htaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ leh, yaꞈ nyi laˇ haˉ chaw yaˇ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ nyiˇ maˬ awˬ kaˍ chehˇ leh kanˉ te ve teˇ ceuˬ yoˬ. A sho-eˬ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ve awˬ co-e awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ leh, yaꞈ nyi laˬ haˉ chaw yaˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ nyiˇ maˬ awˬ hk'aw lo le, chehˇ a leh awˬ kaˍ lo le caˉ daꞈ piˇ ve kanˉ te ve chi teˇ maˬ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ maˬ teˇ geh k'oˆ ve bookend, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ nyiˇ maˬ k'oˆ ve, teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ a ciˉ k'oˆ a ve cawˬ le. Aˍshaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ paˇ ve, dawˇ nyi hk'aˇ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Hpu k'o hpu, maˇ hpu k'o maˇ naˆ ve k'oˆ ve, teˇ pawˆ teˇ kehˬ tawˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ te leh, nyiˇ maˬ maˬ chi teˇ geh cawˇ ve k'oˆ ve chi nyiˇ maˬ htaꞈ yuˬ tiˍ a ve yoˬ. Oˇ ve teˇ maˬ haꞈ yuˬ a ve maˇ ve le. Tawˇ pa teˇ k'o venˇbaˆ yaˇ leh daꞈ kehˬ ve chaw leh maˇ daꞈ kehˬ ve chaw k'oˆ ve chi teˇ geh hpehꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ le. Chaw teˇ hk'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ lawn dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ shuˍ daꞈ ve nyiˇ ceuˬ chi teˇ geh g'a dawˇ nyi le. Kehˬ k'oˆ ve teˇ pawˆ teˇ tawˆ chehˇ maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, venˇ k'awꞈ kaꞈ teˇ geh cawˬ tcuh ce awˬ yanˇ gaˬ htaˇ yawˇ le teˇ pawˆ teˇ kehˬ maˇ yuˬ baˬ le. Chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi leh shawˍ nyi tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lo bon hkawˇ awˬ hkui htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ taˍ leh, awˬ nu teˇ hpawˇ lo awˬ lawn uiˍ ve chaw yaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ leh chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ kaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve yoˬ. Ngaˬ hui ve bon hkawˇ ve awˬ hkui k'oˆ ve chi mehˆ maˇ g'a G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ ve chi hk'aˬ teˇ hk'aˇ ceh tiˉ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ leh awˬ hkui cawˬ le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'oˆ leh le, g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw le, caˉ daꞈ piˇ ve k'oˆ ve chi nyiˇ maˬ teˇ geh mawˬ daꞈ tuˬ loˍ ve hk'e te leh le, yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ hk'a dehꞈ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh tuˬ loˍ ve le. Hk'aˬ hk'e kuˬ k'ai chehˇ-oˬ le le. A shu htaˇ ngaˬ hui mawˬ daꞈ maˇ g'a teˇ hpaˍ mawˬ daꞈ tuˬ awˬ hk'aˇ ca laˇ-oˬ le. A shu htaˇ ngaˬ hui teˇ geh maˇ chehˇ hpaˆ daꞈ ve kaꞈ chi teˇ hkui le, hpaˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ, tawˍ ve tawˍ tsuhˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yehˬ baˬ laˇ-oˬ le. Maˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpaw laˇ-oˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ nyi leh kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha ve naˉ jaˇ ve tawˇ hkawˇ chi le kanˉ te ve kaꞈ yawˇ awˬ hoꞈ ha pa k'ai ve le. Oˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ tan te shehˍ hpaˇ, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ chi maˬ g'a na, oˇ ve hk'aˬ htaˇ g'a nyi a leh g'a g'aꞈ yuˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ maˬ htaꞈ teh taˉ leh awˬ nu teˇ maˬ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ maˇ g'a. Chi hk'e ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ dialogical model tawˇ yaw daꞈ ve, yonˍ ve bon hkawˇ leh chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ kaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˉ daꞈ leh naꞈ uˉ te daꞈ k'ai chehˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha yoˬ le. Ngaˬ hui yonˍ ve bon hkawˇ leh chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ ve chi miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ liˇ k'oˆ ve chi nyiˇ maˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ le, naꞈ uˉ te daꞈ chehˇ ve teˇ pawˆ leh teˇ pawˆ hk'e te k'ai chehˇ maˇ peuˬ g'a ve miˬguiˬ leh htaˇ hk'a gaˬ le. Oˇ hk'e k'oˆ a leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw le k'oˆ leh na tuˬ cawˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ oˇ pa chehˇ kuiˬ awˬ hk'e te k'ai ve yoˬ kaꞈ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw hk'e te leh k'ai ve oˇ ve g'aꞈ yuˬ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ yuˬ leh, oˇ hk'e te maˍ keu leh le, k'awꞈ dawˇ nyi cawˇ k'awꞈ dawˇ nyi k'awꞈ keu k'ai ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ te leh g'uiˬ te leh yawˇ hk'awˇ nawˬ teˇ kaꞈ tiˉ cawˬ leh, teˇ chiˉ maˇ nehˇ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ g'a k'oˆ ve chi maˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ mawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Bon hkawˇ lehˬ chaw liˇ vaˇ liˇ lehˬ yawˇ hpawˇ yawˇ nyiˇ maˬ maˬ biˇ lawꞈ chehˇ leh, teˇ maˬ leh teˇ maˬ ga daꞈ chehˇ ve tehꞈ hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ kaꞈ a ciˉ k'oˆ piˇ ve, chi nyiˇ maˬ chi awˬ hk'aˬ ve teˇ maˬ le, a yeˇ uiˍ jaˇ leh k'o nyiˇ maˬ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve le. Bon hkawˇ kaꞈ chaw liˇ vaˇ liˇ maˇ cawˬ k'o a shaꞈ teˇ maˇ ve hk'a shuˍ, chaw liˇ vaˇ liˇ htawˇ kaꞈ bon hkawˇ maˇ g'a k'o k'awꞈ daꞈ la maˇ g'a. Oˇ hk'e ceh k'ai ve le. Chi pa taw chi nyiˇ maˬ chi teˇ maˬ leh teˇ maˬ ga daꞈ chehˇ ve yoˬ. Teˇ maˬ maˇ paˇ k'o teˇ maˬ k'ai maˇ gaˬ le. Kanˉ te maˇ g'a k'oˆ ve chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ nyiˇ maˬ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Oˇ ve nyiˇ maˬ awˬ pon shu daꞈ ve biˇ lawꞈ ve awˬ bon htaꞈ oˇ ve nyiˇ maˬ teˇ geh mawˬ daꞈ leh, kanˉ te htaˇ hehꞈ tawˆ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon hkawˇ kanˉ te ve awˬ bon cawˬ tawˆ la ve k'oˆ ve chi hk'aˬ teˇ hk'aˇ cawˬ tawˆ la le k'oˆ k'o, mawˬ daꞈ htaˇ chaw yaˇ mawˬ daꞈ htaˇ awˬ bon tawˆ la ve. Maˇ mawˬ daꞈ piˇ ceh ceh le. Chi nyiˇ maˬ maˇ hawˍ daꞈ piˇ sheˍ ceh ceh, tawˇ maˇ g'a yaw daꞈ sheˍ ve ceh ceh le, maˇ hpuˇ daꞈ sheˍ ve ceh ceh, bon hkawˇ lehˬ le, yawˇ hk'awˇ nawˇ ceh hpehꞈ chehˇ ve awˬ bon maˇ cawˬ g'a sheˍ k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ teˇ geh hawˍ daꞈ ve hk'aw mawˬ leh, hpehꞈ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ awˬ tehˬ awˬ na chaw yaˇ uiˍ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ k'oˆ ve chi nyiˇ g'aˇ k'oˆ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ nyiˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui teˇ g'aˇ oˇ ve teˇ g'aˇ k'awꞈ maˇ la law k'o, hawˉ hk'aˆ kaꞈ maˇ heˆ, yaˇ miˇ kaꞈ maˇ heˆ ve naˇ le. Awˬ k'ai ve le. Chaw ceh tiˉ maˇ heˆ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chaw oˇ hk'e ve teˇ g'aˇ laꞈ k'awꞈ toˆ leh heuˆ daꞈ tuˬ teˇ geh chehˇ tuˬ a hkaw aˬ piˇ la ve a kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo ဆုံးဖြတ်ချက် g'a te chehˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hkuiˉ peuˬ te paˍ htaˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui hawˉ hk'aˆ maˇ heˆ ve yaˇ miˇ a maˇ heˆ ve le, oˇ teˇ moˍ a k'awꞈ g'a yeunˇ piˇ tuˬ ve le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ပြည်နယ် teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, Australia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo legalize te ve ceˇ, တရားဝင် te piˇ a ve. Po htawˇ nyi hpfuhˇ jaˇ hawˉ hk'aˆ paˍ chaw chaweh bon chawꞈ daꞈ leh le, yehˬ k'a ve laꞈ k'awꞈ toˆ heuˆ daꞈ ve te a ve yaˇ miˇ ma chaw chaweh hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui bon, G'uiˬsha ve bon hkawˇ k'oˆ ve chi chi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, g'uˇ suhˍ g'a k'ai ve tiˉ cawˬ ve hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ yuˬ maˇ hpehꞈ te le. Chi hk'e ve pa laˬ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ g'uˇ suhˍ chehˇ leh, hk'aˬ hk'e te piˇ cawˇ le k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ le, chi ve chi nyiˇ ceuˬ cawˬ ve ceˇ, teˇ maˬ chi awˬ te yuˬ a ve, teˇ maˬ chi awˬ keuˆ a ve le. Chi hawˉ hk'aˆ hpehꞈ yaˇ miˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve naˇ, awˬ kaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve naˇ chi le. Nature k'oˆ ve chi te yuˬ a ve, te yuˬ a ve chi a hkaw aˬ piˇ maˇ ceˇ. Nature k'oˆ ve keuˆ a ve chi G'uiˬsha hk'aw hpehꞈ la ve, yawˇ hk'aw nawˬ hpehꞈ la ve naˇ le. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ k'o g'a dawˇ nyi piˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi kaꞈ hk'a peu-eˬ a hkaw aˬ piˇ maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma te le k'o, pehˉ k'ai la ve ceˇ. Yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ k'oˆ ve, Liꞈ hpu k'o a cawˬ law le. Oˇ Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ awˬ co-e htaˇ hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ k'oˆ ve, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ k'oˆ ve, pehˬ ve tzuhˆ ve awˬ hk'aˇ suh kaꞈ hpehꞈ la puiˉ ve le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw kaꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve. Hk'e te yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi a ရှုပ်ထွေး jaˇ ve le. Shoꞈ shaꞈ jaˇ ve, ngaˬ hui bon kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tawˇ g'a yaw tuˬ ve k'oˆ ve chi, awˬ ta g'a te tuˬ ve k'oˆ ve chi, hk'a cawˇ le, dawˇ nyi haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ cawˇ ve laˇ maˇ cawˇ ve laˇ k'oˆ ve chi kaꞈ le, shawˍ nyi tehˆ nyi tuˬ, G'uiˬsha hk'a chiˇ aꞈ tuˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ kaꞈ le, loˍ la ve yoˬ le. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ngaˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ kuiˬ teˇ kaˬ hk'aw ceh tiˉ G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve k'o maˇ biˇ lawꞈ. G'uiˬsha lehˬ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo htawˇ tawˇ yaw piˇ ve htaꞈ g'a yeunˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ ceh tiˉ hpeuꞈ maw laˇ mehˆ, yawˇ aꞈ kaꞈ hpeuꞈ maw piˇ chehˇ le. Oˇ hk'e te ve pa taw leh shu kaꞈ hk'aˬ hk'e te mawˬ chehˇ le k'oˆ ve, nyi mawˬ g'a tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Yeunˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˇ pa teˇ k'o chi teˇ k'o ngaˬ hui, ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ maˍ ve, ngaˬ ceh tiˉ mawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui hk'a biˇ na taˍ ve, hk'a biˇ dawˇ nyi chehˇ ve, hk'a biˇ shiˍ ve le. Nawˬ hui shiˍ leh mawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ le, hk'a awˬ bon cawˬ jaˇ ve, naˉ jaˇ ve, k'ai jaˇ ve le, mawˬ maˇ jaˇ ve naˉ. G'uiˬsha shiˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ chi hk'e yoˬ. Teˇ g'aˇ ceh tiˉ shiˍ leh teˇ g'aˇ ceh tiˉ le ngaˬ hui cawˇ ve tehꞈ k'oˆ tuˬ awˬ pon haꞈ ve yoˬ ce. A shu yawˇ awˬ to awˬ tehˬ hpehꞈ ve htaꞈ mawˬ ve k'oˆ ve lehˬ, Ngaˬ geh cawˬ ve leh yawˇ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh yuˬ teh leh caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ aˬ htoꞈ ma shiˍ-a le? Nawˬ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le? Chi ve chi maˇ ve ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ leh awˬ kaˍ awˬ nu hpaˍ shaˍ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ le hpehꞈ chehˇ ve aꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Le, oˇ hk'e k'oˆ leh, shaˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ meh G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ laˇ ve maˇ biˇ leh leh a le, htoꞈ ma te leh shu geh awˬ ve g'a ca na-e shawˍ ve le le, shu geh aꞈ g'a k'awꞈ nyi shawˍ ve le le. G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ laˇ ve lehˬ biˇ lawꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ haꞈ yuˬ g'a leh na g'a ve k'oˆ ve chi, nawˬ cuˇ yiˍ ca ve hk'aˬ ma mvuhˇ teˇ hkui tawˆ la tuˬ ve le. Nawˬ shiˍ-a ve chi hk'e ma ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, shu aꞈ nyi-a laˇ k'o nawˬ geh cawˬ ve chi leuˉ leh k'awꞈ shiˍ la ve ceh maˇ. Shu aꞈ nyi-a leh shu geh tawˆ naꞈ uˉ te daꞈ peuˬ-a laˇ k'o, maˇ shuˍ daꞈ ve peu daꞈ jaˇ ve chaw geh naꞈ uˉ te daꞈ peuˬ-a laˇ k'o, nawˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'awꞈ cawˬ ve chi k'awꞈ tawˆ la ve ceh. Chi htuˇ shaˇ jaˇ le chi teˇ maˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh hk'a shuˍ ve teˇ g'uiˬ geh tiˉ chehˇ leh teˇ shiˉ teˇ shiˉ kaꞈ bon lawˬ ve hk'a shuˍ, liꞈ hkawˇ hk'a chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ, dawˇ hk'aˇ hk'a shuˍ, bon hkawˇ hk'a shuˍ tiˉ k'o, a ciˉ maˇ k'awꞈ shuˍ daꞈ ceˇ. Mvuhˇ teˇ hkui ngaˬ a ciˉ chi maˇ shuˍ daꞈ ve hpaˍ shaˍ nyiˇ maˬ awˬ kaˍ awˬ lo hk'aˬ hk'e te leh, chi awˬ suhˉ k'awꞈ g'a le k'oˆ ve chi a ciˉ tehˆ maˍ laˇ le. Oˇ ve k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yawˇ chi teˇ hk'aˇ lo tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ taˍ ve, tawˇ pa haˉ ceˇ iˉ shiˍ hawˉ shiˍ tiˉ kuiˬ hpaw awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hawˍ daꞈ leh, daꞈ ve awˬ shiˍ htaꞈ g'a tuˬ, cawˬ taˍ peuˬ ve awˬ cehˬ htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ yuˬ leh g'a caˉ piˇ ve yoˬ le. Iˉ shiˍ caˇ ve awˬ lawn ti caˇ hk'a caˇ ve chaw teˇ hpaˍ leuˉ leh shiˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ tiˉ k'o chi iˉ shiˍ teˇ hpaˍ ti ve le, awˬ shiˍ uiˍ tuˬ awˬ shiˍ daꞈ tuˬ mehˬ tuˬ te ve chi te puiˉ jaˇ awˬ lawn le. Yawˇ hui chi ngaˬ hui aꞈ kehˉ a ciˉ viˉ a ve, ngaˬ hui aꞈ kehˉ mvuhˇmiˬ a ciˉ toˇ tehˆ ve pa taw leh le, hk'aˬ hk'e hpawˇ kaꞈ cheuˬ a le. Bawˇ shiˍ ca hteˇ la kaꞈ ngaˬ hui aꞈ kehˉ Laˇ huˍ k'oˆ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ kaꞈ a ciˉ pui daꞈ law hpfuhˇ kehˬ k'ai le. Awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ dawˇ yaꞈ chi taˇ chi hk'aw tawˇ yaw laˇ ve kaꞈ, ngaˬ hui a ciˉ naˆ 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 k'ai yaw hpfuhˇ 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 k'ai k'oˆ le. Laˇ huˍ le yoˬ le. Chi caˇ ve dawˬ ve kaꞈ peuˬ-oˬ ve. Hk'e te leh te ve yaꞈ chi taˇ iˉ shiˍ caˇ ve စိုက်ပျိုးရေး te ve kaꞈ yawˇ hui geh ca henˇ mehˆ k'oˆ leh ngaˬ hui lehˬ le maˇ te puiˉ. Yawˇ k'oˆ maˍ laˇ ve suhˉ teˇ nyi htaˇ le, Noˉaꞈ ve awˬ pa le oˇ htaˇ chaw teˇ hk'aˇ, yawˇ taˆ chaˇ laˇ ve laˇ, htoꞈ ma chaˇ k'oˆ le yawˇ awˬ pa meh, Noˉaꞈ awˬ pa meh htoꞈ ma, baˆ teˇ chaˇ le, baˆ teˇ chaˇ ve yaˇ paˍ naˉ, yawˇ awˬ to kaꞈ chi teˇ hkui iˉ shiˍ ti ve iˉ shiˍ caˇ ve teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ te leh le hawˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ chaw mvuhˇ ciˇ toꞈ tcuh hk'aw la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ htaw ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, awˬ tehˬ k'o, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ te leh yuˬ keu tuˬ maˇ loˍ loˍ te chaw hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ti hawˇ cawˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ ceˇ chaw ce le. Hk'e leh oˇ hk'e k'oˆ maˍ laˇ ve naˉ, hk'e te leh chaw teˇ hk'aˇ hawˇ chehˇ ve ngaˬ hui caˇ mehˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve le, maˇ moˇ shiˍ teˇ hpaˍ le, awˬ kaˍ awˬ nu a pfuhˇ caˇ shiˍ lo hpfuhˇ-ehˍ ve teˇ hpaˍ le, caˇ mehˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ chaw tawˆ ve awˬ ceuˬ yoˬ, chaw tawˆ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te maˇ g'a sheˍ, chi teˇ hkeh taˍ mawˬ la chehˇ ve, yawˇ hui k'awꞈ nawˉ k'o k'awꞈ caˉ daꞈ leh le, ti g'a ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ nyi leh ti g'a ve teˇ hpaˍ le leh yawˇ hui le, nawˬ hui geh teˇ ceuˬ ceuˬ ti teh laˇ ceˇ teˇ chiˉ maˇ heˆ le. Oˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ yuˬ leh nawˬ hui geh k'awꞈ caˇ k'o teˇ hkui tiˉ kaꞈ hpehꞈ ve le. Aˬ htoꞈ ma awˬ ceuˬ kaꞈ yaꞈ piˇ ceˇ nawˬ hui geh te g'a ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ yuˬ teh laˇ shuˍ daꞈ ve, oˇ ve yuˬ leh k'awꞈ caˉ htehꞈ laˇ k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'aꞈ hawˍ leh daꞈ ve awˬ shiˍ kaꞈ g'a ve ceˇ. K'oˆ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui chi teˇ ceuˬ awˬ hk'oˆ teˇ ceuˬ le, maˇ shuˍ daꞈ ve nyiˇ maˬ chi teˇ geh pawˆ daꞈ laˇ k'o, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve. Chi teˇ hk'aˇ ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, teˇ geh mutual learning, mutual respect, mutual transforming. Maˇ shuˍ daꞈ ve nyiˇ ceuˬ le, hpaˍ shaˍ maˇ k'oˆ, chaw liˇ vaˇ liˇ maˇ k'oˆ, mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ceˇ, teˇ geh le အပြန်အလှန် k'oˆ ve maˇ chaw k'o, အပြန်အလှန် သင်ယူခြင်း le learning. Teˇ pawˆ mutual respect teˇ geh yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ k'o mutual transforming, teˇ geh pa k'ai ve yoˬ ceˇ, အပြန်အလှန် pa k'ai ve yoˬ. Pa k'ai ve k'oˆ ve chi, Hkriꞈ yaˇ ဗုဒ္ဓဘာသာ pa k'ai ve k'oˆ maˇ heˆ, ဗုဒ္ဓဘာသာ Hkriꞈ yaˇ pa laˬ ve kaꞈ k'oˆ maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo leuˉ leh, teˇ naꞈ htaˇ maˇ mawˬ jaw ve maˇ shiˍ ve le, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ k'awꞈ mawˬ la ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha caˉ daꞈ leh G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve ဘုရားသခင်ကို ချစ်ခြင်း. Chi teˇ maˬ maˇ cawˬ k'o lehˬ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi maˇ hpehꞈ g'a taˍ. Yaꞈ hk'aˇ ဗုဒ္ဓဘာသာ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, aˬ htoꞈ ma kaꞈ maˇ haꞈ ve k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve le. Teˇ ceuˬ kaꞈ haꞈ maˇ hpehꞈ le. Haꞈ leh suhˉ laˇ laˇ k'o, chi teˇ maˬ chi yawˇ hui awˬ pon venˇbaˆ lonˉ hpehꞈ ve le. Shaˍ kehˬ leh yawˇ hui awˬ hk'aw lo ngaˬ g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ hponˇ jiˇ teˇ hpaˍ gaˬ la k'o, yaꞈ puiˉ mvuhˇ hpeuꞈ paˉ hk'e k'o yawˇ hui awˬ maˇ caˇ-oˬ le. Caˇ tuˬ g'a ce ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ paˇ ceh hk'a beuꞈ caˇ leh le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ caˇ tuˬ kaꞈ hk'a dehꞈ caˇ ve yoˬ le. K'ai yehˬ k'a kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve kaꞈ veuꞈ ve yoˬ. Mehˍ ve kaꞈ caˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui oˇ hk'e maˇ te law le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve bon yaˇ shiˉ yaˇ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi htoꞈ ma le k'oˆ k'o, swehˇ laˇ ve, aˬ htoꞈ ma kaꞈ g'a swehˇ laˇ ve, aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, haꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ haꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw leh, yawˇ hui awˬ taˇ haꞈ k'oˆ laˇ ve le. Haꞈ laˇ k'o maˇ hpehꞈ ce. Hk'e pa taw chi nyiˇ maˬ teˇ geh yuˬ tehˆ leh dawˇ nyi a laˇ k'o, G'uiˬsha haꞈ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve a k'oˆ ve le k'oˆ ve le. G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chi htoꞈ ma k'oˆ ve le le. Htoꞈ ma te leh yawˇ meh taˇ haꞈ k'oˆ ve le, taˇ swehˇ laˇ k'oˆ ve chi, swehˇ laˇ ve chi hk'a peu-eˬ venˇbaˆ yoˬ. Awˬ leh meuˇ yawˇ hui k'oˆ ve, yawˇ hui a htaiˍ hk'awꞈ tuˬ te laˇ ve, yawˇ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ kaꞈ maˇ g'a swehˇ laˇ ce yawˇ hui ce le. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ swehˇ laˇ laˇ k'o maˇ hpehꞈ ve le. Nyi ma oˇ ve teˇ haꞈ jaˇ laˇ k'o le. Yaꞈ pa taw leh chi teˇ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, chi nyiˇ maˬ awˬ kaˍ lo teˇ ceuˬ cawˬ ve tawˇ yaw daꞈ laˇ k'o le, teˇ geh mawˬ daꞈ laˇ k'o, bon yaˇ shiˉ yaˇ lehˬ shu aꞈ haꞈ puiˉ jaˇ le. Haꞈ ve a pa taw leh le, ngaˬ hui yaꞈ shawˉ k'oˆ ve hk'a shuˍ awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ga biˇ g'a ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Teˇ hpawˇ lo ဗုဒ္ဓဘာသာ lehˬ le, chaw aꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi yawˇ hui maˇ cawˬ, chaw chi haꞈ tuˬ haꞈ maˇ g'a ve le. Haꞈ maˇ g'a ve pa taw leh yawˇ chi chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh, teˇ geh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ. Yawˇ leh te a laˇ k'o lehˬ chaw geh vuiˇ vuiˇ awˬ tiˉ chehˇ ve naˇ. Ngaˬ hui awˬ chaw geh teˇ geh chehˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ le. Hk'e te leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e te ve le k'oˆ k'o, ဗုဒ္ဓဘာသာ k'o, ngaˬ maˇ cawˬ tuˬ te ve ce le. Ngaˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw chaw chi, ngaˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ pa taw lawˇ baˆ dawˇ taˆ mawˇ haˆ k'oˆ ve le, lawˇ hpaˆ uiˍ ve, nyi ma uiˍ ve, maˇ shiˍ ve chi teˇ hpaˍ hoˆ beh shiˍ ve ce le, hk'a biˇ chi ve loꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw chi chi ve teˇ hpaˍ lawˇ baˆ dawˇ taˆ mawˇ haˆ mehˉ k'ai tuˬ ve chi aˬ htoꞈ ma te le k'o, ngaˬ chi maˇ cawˬ le. Ngaˬ chi teˇ chiˉ maˇ heˆ, maˇ cawˬ ve le. Ngaˬ lehˬ awˬ suh kuˇ yoˬ, ngaˬ lehˬ awˬ g'awˇ kuˇ ceh ve yoˬ, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ heˆ ve k'oˆ leh, yawˇ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ chi ngaˬ mehˉ k'ai tuˬ te ve naˇ. Peuˬ aˉ ve ngaˬ hui Liꞈ hpu cawˇ yehˬ leh bon lawˬ ve awˬ nyi htaˇ le, ဗုဒ္ဓဘာသာ ve bon lawˬ ve, အာရုံပြုဆုတောင်း ve leh bon Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ ve le, awˬ lawn chi nyiˇ maˬ ngaˬ yuˬ tehˆ leh maˍ piˇ ve yoˬ. Bon yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te bon lawˬ le. Bon yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ chaw awˬ to cawˬ ve htaꞈ lawˬ ve pa taw leh, bon lawˬ a laˇ k'o naꞈ uˉ te daꞈ ve hk'e g'a lawˬ ve, A pa G'uiˬsha-oˬ, hk'aˬ hk'e le le. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ shawˍ G'uiˬsha tawˇ yaw ve awˬ tehˬ awˬ na chaw yaˇ tawˇ yaw ve hk'e le, saˍ laꞈ teˇ ve teˇ g'aˇ cawˬ yawˇ bon lawˬ a laˇ ve ngaˬ chehˇ maˇ g'a le, g'uiˬ tawˆ-e tehꞈ k'ai, chehˇ sha chehˇ laˇ G'uiˬsha-oˬ le, ha lehˬ leh a le, oˇ hk'e k'awꞈ te oˇ hk'e taw taw maˇ k'awꞈ hpehꞈ la le, G'uiˬsha leh le. Ngaˬ hui chaw yaˇ chaw personal God k'oˆ ve le, chaw awˬ to cawˬ ve G'uiˬsha lawˬ ve pa taw leh, lawˬ a laˇ k'o leh, hk'a biˇ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve teˇ hk'a biˇ lawˬ ve le. G'uiˬsha-oˬ, ga laˇ mehˍ, ga laˇ mehˍ, te laˇ mehˍ, chi ve loˍ ve mehˍ, chi ve loˍ ve mehˍ k'oˆ leh hk'a biˇ le. Chi pa taw leh, chi ngaˬ hui ဗုဒ္ဓဘာသာ ve bon lawˬ hkawˇ hk'aw chi ma ma lawˬ tuˬ maˇ loˍ ce maˇ yawˇ hui chi a. Chaw chi a chaw teˇ hk'awˇ ngaˬ hui gawˬ peuˬ a laˇ hk'a peu-eˬ g'a ve ce. Chi teˇ hkui ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te leh maˇ g'a le k'o, chaw teˇ hk'awˇ maˇ gawˬ le. Chaw teˇ hk'awˇ maˇ gawˬ gawˬ te leh g'aˇ hteꞈ lawˬ ve le. Chaw teˇ hk'awˇ nyi ma hk'aw gawˬ ve maˇ cawˬ, yawˇ hui nyi ma hk'aw gawˬ ve awˉ lawˉ te ve le. Le, chi pa taw leh chi hk'e te taꞈ iˉ gawˬ chehˇ leh a shu yawˇ hk'awˇ nawˬ awˬ leh meuˇ k'o a shu yawˇ hk'awˇ nawˬ kaꞈ leuˇ ve ce. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a shu yawˇ hk'awˇ leuˇ maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le k'o, ngaˬ hui geh maˇ maˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ te ve. Bon lawˬ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ te ve le. ဗုဒ္ဓဘာသာ k'o aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, yawˇ awˬ hk'aw cawˬ ve yawˇ ve chi mehˉ k'ai tuˬ te ve. Chaw teˇ hk'awˇ hk'aˬ hk'e te ca shuˍ daꞈ la ve le. Hk'aˬ hk'e te leh g'a mawˬ le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ henˇ kuiˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve chi a shu le le. G'uiˬsha k'oˆ ve chi awˬ to hpehꞈ ve, mawˬ g'a htawˇ g'a ve, teˇ hpawˇ awˬ hk'aw lo maˇ mawˬ g'a maˇ htawˇ g'a, naˉ jaˇ k'ehˬ jaˇ ve le. Yaꞈ Liꞈ hpu maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ piˇ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui shiˍ ve chi awˬ maˇ shiˍ ve aꞈ kehˉ le, ca k'awꞈ tehˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ shiˍ ve chi maˇ jaˇ ve ce G'uiˬsha chi le. Ngaˬ hui maˇ shiˍ ve chi chi mehˉ ce teˇ ce awˬ pon a ca k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve k'oˆ chi maˇ shiˍ g'a taˍ le. Naˉ jaˇ k'ehˬ jaˇ le. Hk'aˬ hk'e te kanˉ te chehˇ naˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'o ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo le G'uiˬsha chiˇ aꞈ ve maˇ heˆ k'o, maˇ na g'a taˍ-oˬ ce, ca dawˇ nyi leh kaꞈ maˇ shiˍ g'a. Chi pa taw leh G'uiˬsha chi taw naˉ jaˇ k'ehˬ jaˇ ve aꞈ k'o, awˬ leh meuˇ bon lawˬ leh awˬ hkawˇ yaw leh teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ pehꞈ laˇ k'oˆ ve chi hk'e ceh tiˉ tawˇ hkawˇ ceh tiˉ yehˇ k'o lehˬ, G'uiˬsha hk'a biˇ shiˍ maˇ taˍ ce. Hk'e k'o G'uiˬsha geh bon lawˬ hk'aˬ hk'e te g'a te lawˬ tuˬ le le. ဗုဒ္ဓဘာသာ teˇ hpaˍ henˇ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o, tawˇ chi ma ma taˇ yaw le. G'uiˬsha chi nawˬ maˇ yaw shiˍ htaˇ kaꞈ nawˬ loˍ ve teˇ hpaˍ shiˍ peuˬ ve ce. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e te leh g'a yaw tuˬ le. A sho-eˬ htaˇ mystic naˬ, ngaˬ hui bon yaˇ awˬ hk'aw lo le awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve chi yonˍ hk'aˇ le, oˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ taˍ ve chaw teˇ moˍ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha na g'a ve aꞈ kehˉ maˇ na ve aꞈ g'a ve aꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve le, bon jawˇmawˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te lawˬ le k'o k'o, teˇ haˉ ma lonˉ bon lawˬ kaꞈ nyiˇ hkawehˇ shehˆ hkawehˇ ceh tiˉ lawˬ ve ce. Chi ma ma maˇ lawˬ. Daˍviˆ ve Yaˇ hpu ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˬ le. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu venˇbaˆ yaˇ ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˬ. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu venˇbaˆ yaˇ ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˬ. Awˬ hkawˇ maˇ tawˆ nyi ma k'aw ceh tiˉ hk'e te leh teˇ haˉ ma mvuhˇ htiˇ htaˇ kaꞈ chi ceh tiˉ lawˬ le. Chi ve lehˬ biˇ lawˬ jaˇ ve bon hkawˇ yoˬ ce. Htoꞈ ma te leh hk'a biˇ lawˬ le k'o k'o, nyi ma maˇ gawˬ leh ce, chaw chi nyi ma gawˬ laˇ k'o maˇ lawˬ ce. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ-oˬ, ha k'aˉ laˇ-oˬ, mawꞈ k'aw biˇ liˇ biˇ liˇ te leh teˇ haˉ ma le. K'oˆ gaˇ ve chi ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon hkawˇ chi biˇ lawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ biˇ lawˬ ve bon hkawˇ ve chi ngaˬ hui leh maˇ shuˍ daꞈ ve ngaˬ hui paˇ awˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ naꞈ uˉ k'awꞈ te daꞈ laˇ k'o, oˇ ve mawˬ la ve ce maˇ. Ngaˬ hui geh chi faˉ taˍ ve G'uiˬsha ve awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ shehˍ ve le. Oˇ ve chi hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la htaˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ ve k'oˆ ve, hpeuꞈ maˍ tuˬ cawˬ hpeuꞈ maˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'a biˇ ngaˬ hui geh faˉ taˍ sheˍ ve le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la ve le. Chi pa taw leh, ဗုဒ္ဓဘာသာ teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ le k'o, ngaˬ hui bon yaˇ bon lawˬ ve chi awˬ hkawˇ maˇ jaˇ le. A lo, G'uiˬsha kaꞈ na maˇ tawˍ hehˉ-aw le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o leuˉ g'aw kaꞈ k'ai ve le. Chi pa taw leh G'uiˬsha k'oˆ ve chi ngaˬ hui dawˇ ve, dawˇ g'a ve hk'e ceh tiˉ taˇ shawˍ ce. Maˇ dawˇ g'a ve kaꞈ hk'a biˇ shawˍ teh-a. Ngaˬ hui maˇ dawˇ g'a ve kaꞈ hk'a biˇ shawˍ teh-a. Ngaˬ hui maˇ dawˇ g'a ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ kaꞈ le, ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ-a le. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ hpehꞈ pa taw leh, bon hk'a dehꞈ gu geh lawˬ ve awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ k'awꞈ cuˇ ve le, laiˉ ceuˬ te leh lawˬ puiˉ ve k'oˆ ve htaˇ, chaw yaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh ve g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui lawˬ ve aꞈ kehˉ kaꞈ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ shiˍ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ. Chi pa taw leh chi ve hk'a dehꞈ te leh te-a laˇ k'o, ngaˬ hui le, ceh tiˉ maˇ heˆ, yawˇ hui kaꞈ pai ve ce k'o maˇ, yawˇ hui kaꞈ maˇ shiˍ ve cawˬ ve ce le. Ngaˬ hui maˇ shiˍ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te-a laˇ k'o, pa k'ai ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ le. Hk'e cawˬ taˇ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ mawˬ le k'oˆ k'o, hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve lehˬ, teˇ kaˬ lo cawˬ taˍ peuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caˉ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ ceuˬ yoˬ. Kehˬ lehˬ ve biˇ-oˬ ve theology maˇ cawˬ. Chaw liˇ vaˇ liˇ pa k'ai chehˇ ve hk'e G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nyi ve hk'aˇ teˇ hk'aˬ pa k'ai chehˇ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve chi caˉ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ pawˆ tiˉ hteˇ ve cawˇ ve yuˬ laˇ maˇ heˆ. Hteˇ ve cawˇ ve a, oˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ mawˬ daꞈ leh le, naꞈ uˉ te daꞈ leh le, neˇ g'aꞈ tawˆ-a le, chaw naꞈ gu na-e piˇ-a, anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ te maˍ piˇ-a. Oˇ hk'e te leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ meuˇ awˬ meuˇ awˬ meuˇ hk'e te leh, caˉ daꞈ leh k'oˆ daꞈ leh yaw daꞈ leh hk'e te leh cawˬ la ve ce ma awˬ meuˇ awˬ meuˇ le. Kaˇlaˇ hpu hk'aw k'o relationship k'oˆ ve, encounter k'oˆ ve, mawˬ daꞈ ve k'oˆ ve, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ daꞈ leh, chi teˇ hkui ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ lawn bvuhꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve chi, chaw yaˇ leh G'uiˬsha mawˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ lawn deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ ce. Chi pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha teˇ pawˆ le first hand k'oˆ ve awˉ lawˉ peuˇ ve chaw, a tuˉ e cawˬ g'a taˉ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a shuˍ k'awꞈ mawˬ gaˇ k'o, G'uiˬsha teˇ pawˆ ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e te leh hteˇ k'awꞈ mawˬ htaˇ, yawˇ hui hk'e le k'awꞈ mawˬ la ve ce le. Chi pa taw relationship k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve ce le. Taˍ yaw ve le, ngaˬ taˍ k'oˆ ve teˇ nyi htaˇ ngaˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ-a le k'oˆ k'o, ngaˬ hui le, hk'a dehꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chi maˇ te k'o, ngaˬ hui laˬ tuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ miˬguiˬ chi haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ la tuˬ ve k'oˆ ve chi le, g'a mawˬ la ve yoˬ. Canˇ paˍ hpehꞈ k'ai la ve yoˬ le. Miˬguiˬ chi luˬ k'ai la ve yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ leuˉ leh neˇ daꞈ tuˬ le, awˬ chawˇ hk'a dehꞈ te daꞈ g'a tuˬ, hk'a dehꞈ naꞈ uˉ te daꞈ g'a tuˬ le, teˇ hkawˇ a k'oˆ k'o dialogue hk'a dehꞈ te daꞈ g'a tuˬ, စကားပြောနိုင်ဖို့ လိုတယ်။ အပြန်အလှန် စကားပြောနိုင်ဖို့ ဆွေးနွေးနိုင်ဖို့ လိုတယ် le. Teˇ pawˆ lo le, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn maˍ piˇ ve hk'a shuˍ, Teˇ co ha htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te ve hk'a shuˍ, teˇ hpawˇ lo miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve hpaˍ shaˍ lonˉ teˇ hpaˍ leh awˬ chawˇ chawˇ cawˇ daꞈ tuˬ ve k'oˆ ve chi kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi ve maˇ cawˇ daꞈ leh maˇ te a laˇ k'o miˬguiˬ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, shawˉ pawˍ le. Yaꞈ nyi tawˇ maˇ yaw daꞈ k'o lehˬ, shawˉ pawˍ lehˬ g'a yaꞈ daꞈ e la ve ce le. Chi teˇ maˬ na, ဒီနေ့ dialogue မလုပ်ဘူးဆိုရင် မနက်ဖြန် တိုက်ပွဲဖြစ်မယ်၊ ရန်ပွဲဖြစ်မယ်။ Chi a pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo political dialogue k'oˆ ve, နိုင်ငံရေး တွေ့ဆုံဆွေးနွေးခြင်း စကားပြောခြင်း k'oˆ ve, chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ te laˬ ve yoˬ le. Laꞈ caˇ g'awˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ le, ma mvuhˇ miˬ hk'aw ve maꞈ lonˉ teˇ maˬ le, တပ်မတော် le, တပ်မတော် lonˉ leh ngaˬ hui cawˇ daꞈ tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ hk'aˬ hpawˇ chaw hpawˇ awˬ kaˍ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ g'a cuˇ leh le, chi ve cawˇ ve teˇ maˬ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ cawˬ ve yawˇ ve dawˇ hk'aˇ yawˇ ve mawˬ hk'aˇ g'awˇ tiꞈ ve kaꞈ hk'a cawˬ ve hehnˇ jaˇ shu kaꞈ le. Yaˇ chaw hk'e k'o yawˇ hui laꞈ caˇ g'awˇ leh mvuhˇ miˬ aꞈ le, mvuhˇ miˬ g'a tuˬ te ve chi hk'awꞈ chi hk'awꞈ gaˬ ve ce le, mawˬ jaˇ ve teˇ moˍ yoˬ yawˇ hui le. K'oˆ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma le k'o, chi hk'e ve hk'a shuˍ ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nuˇ ma mvuhˇ miˬ hk'aw cawˬ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ le, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ leh awˬ kaˍ awˬ nuˇ hpaˍ shaˍ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ awˬ lo kaꞈ chi hk'e hk'a biˇ cawˬ ve le. Chaw chi awˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ le vuiˇ kuiˬ lo chehˇ leh maˇ caˉ daꞈ tawˇ maˇ yaw daꞈ laˇ k'o, hk'e le chehˇ a kaꞈ teˇ ceuˬ dawˇ ve ce k'o maˬ le. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ dawˇ k'ai ve ce, bon yaˇ meh aˬ htoꞈ ma te chehˇ le na. Bon yaˇ chi hk'a leh maˇ te k'o ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ tuˬ ve te chehˇ ve heˆ le. Bon yaˇ kaꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ ce, oˇ lawˇ kehˬ yaˇ teˇ shaˍ kehˉ leh Muslim chi aˬ htoꞈ ma te chehˇ le na. A cuˇ yaˇ kaꞈ hkiˉ jaˇ le Muslim teˇ ceuˬ hk'a lo le. Chaw chi teˇ g'uiˬ aˬ htoꞈ ma caˇ chehˇ ve le. Ca k'awꞈ nyi a k'o aˬ htoꞈ ma te a le na yawˇ hui. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'e te leh vuiˇ leh dawˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ geh k'awꞈ mawˬ a k'o le, ပြဿနာ teˇ hpaˍ hk'a cawˬ sheˍ k'ai ve yoˬ. Tawˇ pa te k'o, ngaˬ awˬ lawn chi hk'e k'oˆ ve ce k'o maˬ le, shaˍ lo te k'o, yawˇ leh k'awꞈ mawˬ shaˍ la aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve ce naˉ ngaˬ awˬ lawn maˇ k'oˆ awˬ teˇ chiˉ maˇ heˆ mawˬ daꞈ k'o peu eˬ ve le. Chaw maˇ mawˬ a k'o lehˬ htoꞈ ma htoꞈ ma k'oˆ na maˇ sheˍ a lo k'oˆ ve, laꞈ haˉ mawˬ daꞈ k'o lehˬ peu eˬ ve le, mawˬ daꞈ k'o dawˇ yaꞈ guiˇ chehˇ tuˬ maˇ loˍ le. Teˇ pawˆ teˇ yaꞈ nyi loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, hteˇ daiꞈ le, mawˬ daꞈ leh dialogue te tuˬ k'oˆ ve, chi ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hteˇ ve cawˇ ve tawˆ la ve yoˬ le. Maˇ mawˬ daꞈ ceh ceh lehˬ maˇ tawˆ la. Maˇ mawˬ daꞈ ceh ceh lehˬ G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ le ngaˬ hui geh lo maˇ cawˬ. Laꞈ haˉ mawˬ daꞈ leh le, tawˇ yaw daꞈ leh, jehˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ tawˆ la ve yoˬ. Chi pa taw chi dialogue k'oˆ ve chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ yaꞈ nyi le. A sho-eˬ htaˇ ve awˬ liˇ maˇ heˆ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ liˇ hpehꞈ ve. A sho-eˬ htaˇ ve le, ngaˬ hui အာဏာရှင် uˉ peunˍ chehˇ htaˇ le, teˇ hpawˇ ceh tiˉ tawˇ yaw ve ce, oˇ ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, monologue k'oˆ ve le. Ngaˬ ceh tiˉ yaw ve nawˬ hui maˇ g'a yaw le. Htaꞈ te lo ngaˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve အာဏာရှင် hk'e hpehꞈ ve le. Ngaˬ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ g'a na yuˬ ve cawˇ maˇ cawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ co-e chi hk'e maˇ heˆ-oˬ, nawˬ kaꞈ tawˇ yaw hpehꞈ ve, ngaˬ kaꞈ tawˇ yaw hpehꞈ ve, hk'a shuˍ shuˍ tawˇ yaw hpehꞈ ve le. Monologue k'oˆ ve chi yaꞈ nyi ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo henˇ ve jawˬ ve kaꞈ, chi teˇ hkui hk'a gaˬ yoˬ hehˉ le. Teˇ hpawˇ ceh tiˉ saˍ laꞈ ma ceh tiˉ maˍ keu piˇ leh, yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ piˇ, a hkaw maˇ piˇ, hk'a dehꞈ hk'a peu-eˬ dawˇ keu ve ce le. Teˇ hkui teˇ hkui ngaˬ hui liꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve ကြက်တူရွေးဆန်အောင် ve k'oˆ ve, ကြက်တူရွေး k'oˆ ve chi le, pehˬ tcuh naˇ, pehˬ tcuh chi yawˇ k'oˆ maˍ piˇ ve hk'e ceh k'oˆ puiˉ ve ce k'o, chaw maˍ piˇ ve hk'e ceh naˇ, oˇ ve peuˬ a laˇ k'o maˇ k'oˆ puiˉ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve ma mvuhˇ miˬ hk'aw ပညာရေးစနစ် kaꞈ hk'e hpehꞈ ve a pa taw leh le, dialogue k'oˆ ve maˇ cawˬ, monologue k'oˆ ve teˇ hpawˇ tiˉ yaw ve a pa taw leh le, oˇ suh mvuhˇ kuˬ a maˍ ve hk'e le hk'a jehˇ dawˇ keu dawˇ keu leh oˇ hk'e ceh tiˉ te a ve pa taw leh, k'awꞈ na nyi tuˬ ve k'awꞈ jehˬ daꞈ tuˬ ve teˇ hpawˇ k'awꞈ tawˇ k'awꞈ yaw tuˬ a hkaw maˇ piˇ pa taw leh, k'awꞈ te jawˬ ve teˇ g'uiˬ maˇ cawˬ ve pa taw leh, yaꞈ nyi ma mvuhˇ miˬ awˬ suhˉ k'awꞈ gu kawˍ leh kanˉ k'awꞈ te a teˇ kaꞈ le, cheuˬ ve puiˉ ve chaw maˇ cawˬ law ce k'oˆ ve le. Bawehˇ g'a paˍ hk'a biˇ yoˬ le. A lo, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ te a laˇ k'o, chi teˇ hkui bawehˇ g'a paˍ teˇ g'uiˬ kaꞈ kanˉ maˇ g'a ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Shu mvuhˇ miˬ laˬ leh kanˉ te tcuh kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, company hpaw ve teˇ yanˇ htaˇ le, Japan company teˇ hpaˍ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, ma mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui ve kanˉ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh te g'a ve cheuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ ca maˇ ce, coˇ Japan mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw tiˉ g'a k'awꞈ shaˍ yuˬ ve ce kanˉ te paˍ le. Bawehˇ g'a paˍ yawˇ hui teh ve awˬ hk'ehꞈ awˬ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ awˬ hk'ehꞈ hk'aw me ve kanˉ te cheuˬ ve chaw maˇ tawˆ la law ce le. K'oˆ gaˇ ve chi ngaˬ hui ve ပညာရေး kaꞈ hk'e hpehꞈ ve k'o le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui bon hpawˇ shiˉ hpawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ ve bon hkawˇ lehˬ, chi hk'e maˇ heˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˇ chehˇ ve. G'uiˬsha lehˬ chaw geh tawˇ cawˇ yaw dawꞈ la ve yoˬ. Tawˇ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ le, nawˬ kaꞈ tawˇ g'a yaw tuˬ le, idol k'oˆ ve, nawˬ leh ngaˬ k'oˆ ve chi hk'a shuˍ te leh tawˇ yaw laˇ ve ce le. I ate k'oˆ ve ngaˬ, ngaˬ chaw nawˬ Le, awˬ htaiˍ nehˬ ve k'oˆ ve chi hk'e ve te leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ caˉ daꞈ laˇ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ hk'a biˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon caˉ daꞈ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ lawn chi teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma g'a k'oˆ le k'oˆ k'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ hk'a biˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Le, ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te ve le, G'uiˬsha awˬ ta te ve, G'uiˬsha awˬ pon le, kanˉ te ve chaw yaˇ htaꞈ daꞈ tuˬ te ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ chi le, daꞈ jaˇ ve chaw, biˇ lawꞈ jaˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ te ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ Hkriꞈ yaˇ te k'o biˇ-oˬ dawˇ ve le, oˇ hk'e maˇ k'awꞈ heˆ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Le, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la-oˬ kaꞈ biˇ jaˇ ve chaw yaˇ hpehꞈ la tuˬ loˍ sheˍ ve le. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la kaꞈ, lawˇ kiˍ yaˇ hk'e le hk'a biˇ te chehˇ ve chaw yaˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'a biˇ maˇ g'a ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Le, luˬ suh ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve, maˇ shiˍ ve, shu fawˉ mehˍ ve teˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chaw, chaw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ heuˆ gaˇ ve chi chaw hk'a biˇ hpehꞈ tuˬ ve heuˆ gaˇ ve le. Chaw hk'a biˇ hk'a lawꞈ hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha dawˇ law jaˇ ve yoˬ. Le, chaw hk'a biˇ hpehꞈ tuˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui chi awˬ kaˍ awˬ nu hpaˍ shaˍ ဗုဒ္ဓဘာသာ k'oˆ ve hk'a shuˍ le, G'uiˬsha hpehꞈ k'ai tuˬ ve kaꞈ maˇ heˆ le. Shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve mvuh jaˇ ve chaw le, hk'aˬ hk'e k'oˆ a hk'aˬ hpehꞈ ve, chi teˇ hkui caˬ mvuhˇ co hk'e le hpehꞈ tuˬ kaꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ hui bon yaˇ chi le, caˬ mvuhˇ co hk'e le hpehꞈ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Chaw hk'a biˇ hpehꞈ tuˬ tiˉ loˍ ve le. Caˬ mvuhˇ co hk'e le hk'a biˇ chaw hk'a te yaˇ laˇ k'o, chaw geh chehˇ maˇ yawˇ hk'aw nawˬ g'a chehˇ coˇ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw hk'a biˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ te leh le, hk'aˬ hk'e k'oˆ a kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve, oˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le kaꞈ hpehꞈ tuˬ maˇ loˍ ma le. Oˇ ve chi a shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ la ve le. Peuˬ aˉ ve teˇ shiˉ htaˇ le, shaˍ taˇ teˇ maˬ hk'aw g'aw ve yoˬ. Koˇriˆ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo bon le, ceˇ caoˬ teˇ maˬ awˬ lawn, ceˇ caoˬ shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn naˉ, oˇ hpaˇ chi awˬ meh bvuhˬ jaˇ ce, mega church k'oˆ ve, ceˇ caoˬ lonˉ teˇ maˬ hk'aw ceˇ caoˬ shaˍ laꞈ lonˉ yoˬ le. Yawˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ leh shaˉ naˆ hk'aw lo shu hpeh leh suhˉ jehˬ leh, htawnˍ suhˍ hk'awꞈ naˍ 14 hk'awꞈ naˍ maˇ shiˍ keu biˇ ve le. Htoꞈ ma te le k'o k'o, yawˇ chi yawˇ ve ceˇ caoˬ yaˇ hiˉ g'aˇ maˍ deˇ ceˆ ve yoˬ ceˇ, naˍ mvuhˇ naˍ taweh te ve le. Naˍ mvuhˇ naˍ taweh te ve pa taw leh, yawˇ a oˇ hk'e te leh suhˉ jehˬ leh htawnˍ hk'aw keu piˇ naˇ. Htoꞈ ma te leh le, nawˬ hui k'oˆ leh oˇ g'a hkanˍ ve chaw teˇ g'uiˬ oˇ shaˉ naˆ lo le shu na piˇ leh htehˆ suhˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve ceˇ caoˬ shaˍ laꞈ lonˉ lehˬ ceˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha yoˬ k'o, G'uiˬsha hk'a taw taw kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ hk'a k'oˆ ve ngaˬ hui hk'a k'oˆ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui teˇ maˬ kaꞈ g'awˬ hk'aˇ maˇ ceˇ. Yawˇ hk'aˬ hk'e te k'o, yawˇ k'ehˆ baˬ k'oˆ g'a k'ehˆ baˬ ve ceˇ, hk'aˬ hk'e te k'oˆ g'a te ve ceˇ. A lawˇ teˇ ceuˬ kaꞈ g'awˬ hk'aˇ maˇ g'a. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh ceˇ G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ. Chaw chi kanˇ paˆ uiˍ jaˇ laˇ tehꞈ tehꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ. Oˇ hk'e taw taw te k'o, kanˇ paˆ naˬ taweh te laˇ ve le. Chi pa chaw hk'a biˇ hpehꞈ tuˬ tiˉ g'a te le. G'uiˬsha yaˇ hk'a biˇ hpehꞈ tuˬ tiˉ g'a te ve le. Chi teˇ maˬ, naˍ baꞈ ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ k'ai shaˍ le. Naˍ baꞈ ngaˇ maˬ teˇ maˬ, shiˍ paˍ hpawˇ lo awˬ suhˉ pa ve awˬ hoꞈ ha ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve Liꞈ hpu teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ, 2 ka naˉ 22, a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ htaꞈ shaˍ guiˬ htuˉ peuˬ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a keu ve yoˬ k'oˆ ve le. Liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ hkuiˉ puiˍ te ve, yaꞈ nyi ha kuiˬ awˬ suhˉ htaꞈ aˉ nyi ve nyi ma awˬ piˍ htaꞈ cuˇ leh gu maˇ g'a le. Yaꞈ nyi ve ha kuiˬ awˬ suhˉ nyi ma awˬ piˍ htaꞈ cuˇ leh gu maˇ g'a. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ awˬ suhˉ yoˬ. Teˇ nyi le le awˬ suhˉ yoˬ le. Teˇ nyi le le ha kuiˬ kaꞈ awˬ suhˉ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ha kuiˬ awˬ suhˉ htaꞈ gu g'a ve chi G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ suhˉ ceh tiˉ hpehꞈ ve. Awˬ bon awˬ shinˉ awˬ piˍ te leh G'uiˬsha ve ha kuiˬ awˬ suhˉ htaꞈ gu maˇ g'a le. Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ le le awˬ suhˉ maˇ pa k'o, awˬ suhˉ htaꞈ maˇ k'awꞈ mawˬ k'o, G'uiˬsha ve ha kuiˬ awˬ suhˉ ngaˬ hui gu pa maˇ g'a k'oˆ ve chi teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ suhˉ maˇ pa k'o, awˬ hk'aˇ htaꞈ ca mawˬ g'a tuˬ haˍ ve yoˬ ce. A pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ htaꞈ shaˍ guiˬ htuˉ peuˬ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a keu ve awˬ lawn htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi kaꞈ ngaˬ hui caˉ daꞈ hk'aˇ teˇ maˬ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui le, shiˍ paˍ hpawˇ lo hk'a biˇ hk'a lawꞈ le awˬ suhˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ pa taˍ tuˬ ve, pa chehˇ tuˬ ve, pa ve htaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve aꞈ le. Shaˍ kehˬ leh shaˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ laˇ-oˬ le. Chehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ g'a laˇ k'oˆ k'o, maˇ pa gaˇ ve, awˬ suhˉ maˇ k'awꞈ te gaˇ ve, hiˆ hiˆ naˇ naˇ maˇ te gaˇ ve, loˇ loˇ shaˇ shaˇ maˇ te gaˇ ve le, maˇ henˇ yuˬ gaˇ ve, maˇ g'aw gaˇ ve le, maˇ hpaw gaˇ ve, hoˆ aꞈ gaˇ ve, oˇ hk'e maˇ hpehꞈ-oˬ le. Oˇ hk'e lehˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ chi Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve, teˇ shawˉ le le awˬ suhˉ awˬ suhˉ ce le. Ngaˬ hui le peu daꞈ ve chaw k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ suhˉ g'a mawˬ chehˇ ve le. Awˬ ta te shehˍ hpaˇ k'oˆ ve ngaˬ k'oˆ ve peu daꞈ ve k'oˆ law le. Peu daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ chi peu daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ puiˉ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na shiˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na Awˬ tehˬ awˬ na shiˍ paˍ ceh tiˉ g'a shiˍ ve yoˬ. Shiˍ paˍ teˇ hpaˍ ceh tiˉ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na shiˍ cawˇ ve, บัณฑิต sheˍ leh k'oˆ ve ngaˬ hui shiˍ gaˇ ve hpawˇ lo, nawˬ chi hk'e ceh tiˉ hpaw k'o chi hk'e ceh tiˉ shiˍ ve chi hk'e ceh hpawˇ le. Ngaˬ hui ve chaw yaˇ chi limitation cawˬ ve, အကန့်အသတ် cawˬ ve le. Yawˇ awˬ tawˍ ehˉ cawˬ ve ceh tiˉ cawˬ ve le. Tawˍ kuiˬ tsuhˇ kuiˬ cawˬ ve oˇ hk'e ceh tiˉ shiˍ ve le. Dawˇ nyi hk'aˇ chi lehˬ, shiˍ paˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw, a shu yawˇ ve hpaˍ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'aˬ ma shiˍ-oˬ le. Ngaˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hpaˍ shaˍ awˬ lawn hk'aˬ ma shiˍ-a le. Le, chi g'a na ve ce leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ hk'aˬ ma na g'a-oˬ le. Ngaˬ hui ve yeˇ cehˇ ve htaꞈ kaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha awˬ ta teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ yeˇ cehˇ laˬ ve laˇ, ကိုယ့်ကိုယ်ကို တည်ဆောက်နိုင်ပြီလား, hk'aˬ ma shiˍ-oˬ le k'oˆ chi teˇ maˬ ve htaꞈ dawˇ nyi ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ shiˍ ve tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, yawˇ keuˆ kuiˬ awˬ ti le, awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ chaw hpehꞈ la kuiˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, yawˇ keuˆ la kuiˬ chaw ceuˬ awˬ pa awˬ e, yawˇ haꞈ yuˬ laˬ taˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ, yawˇ g'a henˇ g'a jawˬ taˍ ve cuˇ yiˍ leh yawˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ taˉ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve k'oˆ teˇ yanˇ, ngaˬ hui htaꞈ chaw oˇ ve shiˍ la tuˬ te laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui ve paˇ g'oˇ ceuˬ hpehꞈ, ngaˬ hui keuˆ la kuiˬ, ngaˬ hui hpehꞈ la kuiˬ awˬ pa awˬ e htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'e ceh tiˉ shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ oˇ hk'e ceh tiˉ shiˍ g'a ve yoˬ. Chi pa taw shiˍ peuˬ maˇ g'a k'o, ngaˬ hui ve chi oˇ ve limitation cawˬ jaˇ leh အကန့်အသတ် cawˬ jaˇ leh le. Chi pa taw ngaˬ hui leuˉ leh maˇ k'awꞈ hpaw-a k'o, chi ve ceh tiˉ kaꞈ hoˆ beh shiˍ ve ngaˬ hui shiˍ maˇ g'a ve le. Chi ve awˬ lawn chi a shu yawˇ awˬ to htaꞈ leuˉ leh chaꞈ nyi ve le, k'awꞈ pa ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ. Htoꞈ ma te leh k'o, ngaˬ hui ve Liꞈ hpu chi aˬ meuꞈ teˇ hkui cawˬ hawˉ k'awꞈ k'oˆ taˍ ve le. Ngaˬ hui Liꞈ hpu chi open ended ce k'o maˬ hk'aˬ htaˇ hpaw-a laˇ ve le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ maˬ hk'aw k'awꞈ yuˬ keu-a kaꞈ hk'a biˇ awˬ hk'aˇ k'awꞈ tawˆ la ve ce hpaw-a laˇ ve, k'awꞈ yuˬ tehˆ g'a ve le hk'a biˇ cawˬ ve. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui shiˍ paˍ g'aw paˍ teˇ g'uiˬ le, hpawˇ lo maˇ k'awꞈ hpaw-a k'o, oˇ hpaw-a laˇ ve htaꞈ k'awꞈ yuˬ caˉ maˇ g'a ce k'o le. Chi pa taw ngaˬ hui chi shiˍ paˍ chi teˇ hpaˍ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to htaꞈ hk'aˬ ma shiˍ-a le. မိမိကိုယ်ကို ဘယ်လောက် why am I, ငါက ဘယ်သူလဲ, ngaˬ hk'aˬ ma shiˍ le le. Hk'e te leh ngaˬ coˇ caˇ leh, ngaˬ coˇ caˇ leh tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ kuiˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ ve G'uiˬsha awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'aˬ ma cawˇ law le. Le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o a shu yawˇ hk'aw g'awˬ dawˇ nyi leh, G'uiˬsha g'awˬ tcuhˉ kuiˬ g'awˬ hpeuꞈ ve g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ hk'aw le, k'awꞈ dawˇ nyi-a k'o maˇ k'awꞈ cawˇ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve le. Ngaˬ chi taˍ maˍ ve teˇ shawˉ htaˇ ngaˬ k'oˆ piˇ-oˬ, G'uiˬsha caˉ daꞈ leh dawˇ yaꞈ yoˬ te yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ ngaˬ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ chi maˇ cawˇ ngaˬ k'awꞈ k'ai ve, G'uiˬsha maˇ cuˬ ve hehˉ le kaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi la ve naˇ le. Htaꞈ te k'o maˇ hpehꞈ g'a taˍ ve pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e maˇ heˆ law, tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˇ cawˇ law le. Ngaˬ hui dawˇ ve chi hk'e suh le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ ve chi zuhˬ jaˇ k'ai jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha dawˇ ve chi daꞈ jaˇ ve teˇ deˇ ve ce le. Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ bon maˍ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'aˬ htaˇ dawˇ ve, G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le piˇ-a ve, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ piˇ laˇ-oˬ, G'uiˬsha maˇ heˆ ce le. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ haꞈ yuˬ g'a laˇ k'o maˇ haꞈ yuˬ g'a le. Yawˇ chaw haꞈ yuˬ g'a ve chi ngaˬ hui chi i jaˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve chi maˇ jaˇ ve chi haꞈ yuˬ tuˬ haꞈ jaˇ ve le. Teˇ pawˆ k'o maˇ mawˬ g'a ve, maˇ mawˬ g'a ve kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ mawˬ g'a, maˇ haꞈ yuˬ g'a ve teˇ ceuˬ le. G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ deˇ piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le a le. Maˇ piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. Haˍ g'awˇ yaˇ kaꞈ piˇ-a ve, paw sha ve chaw kaꞈ piˇ-a ve le. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw kaꞈ piˇ-a ve, awˬ leh meuˇ le, luˬ suh-a ve, keuˆ suh-a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ-a ve, awˬ leh meuˇ kehˬ shaˍ hpehꞈ ve chaw kaꞈ piˇ-a ve ce, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ piˇ-a ve. Hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ g'a tuˬ le, maˇ mawˬ g'a le. Ngaˬ hui haꞈ yuˬ tuˬ ve chi teˇ maˬ chi leuˉ leh le hpaw taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh shu geh awˬ ta te leh awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ca k'oˆ piˇ teˇ yanˇ htaˇ le, ဆန့်ကျင်ဘက် k'oˆ chehˇ taˍ pa taw leh shu g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ထူးဆန်း jaˇ ce ma. မင်းတို့ဘုရား ဒီလောက်ထိ ကောင်းသလား, မင်းတို့ဘုရားက ဒီလောက်ထိတောင် ထူးဆန်းလိုက်တာနော်, chaw htaꞈ chi taw taw haꞈ ve laˇ nawˬ G'uiˬsha mehˍ le. Chi ve yoˬ peu daꞈ jaˇ ve shu ca k'oˆ maˍ piˇ-oˬ le. Nawˬ hui shu shawˍ baˬ ve kaꞈ chi taw taw haꞈ ve k'oˆ ve G'uiˬsha mehˍ yuˬ leh le le. Awˬ tehˬ ve le, chi hk'e teˇ hpaˍ k'oˆ la. Chi pa taw leh chi ngaˬ hui G'uiˬsha shiˍ ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ hk'aw lo le, k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ shu yawˇ awˬ to hk'aˬ ma shiˍ le k'oˆ ve chi kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Ngaˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ ngaˬ awˬ to mehˆ hpfuhˇ nyi ve, mehˆ hpfuhˇ nyi puiˉ ve dawˇ hk'aˇ hk'aˬ ma cawˬ leh hk'aˬ ma i k'ai law le. Bias k'oˆ ve, bias k'oˆ ve chi, ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ-a laˇ k'o, chi teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ te puiˉ ve, chaw yaˇ chi yawˇ teˇ naꞈ htaˇ ve chaw chi awˬ hk'a shuˍ yoˬ ceˇ. Daꞈ ve a mehˆ hpfuhˇ nyi ve, cawˬ ve a mehˆ hpfuhˇ nyi ve, oˇ ve a mehˆ hpfuhˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ chaw chi hk'a shuˍ ve mawˬ tuˬ, shaˍ laꞈ hkeh mawˬ laˇ kaꞈ maˍ ve le. Bon yaˇ leh lawˇ kiˍ yaˇ yaꞈ daꞈ k'o lawˇ kiˍ yaˇ hpawˇ chehˇ ve k'o, ngaˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ yawˇ ve awˬ hk'aˇ, ngaˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ hpawˇ chehˇ ve k'o, chi ve a chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ liˇ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ liˇ chi a cawˇ ve hpawˇ chehˇ le. Cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ k'oˆ ve shawˍ nyi ve le. Chi bias chi, bias k'oˆ ve chi Kaˇlaˇ hpu hkawˇ k'o le, chaw hpawˇ hpawˇ nyi puiˉ ve chi hk'aˬ ma yaw k'ai-oˬ le ce G'uiˬsha a shu awˬ to a chaꞈ nyi naˇ le. Chi ngaˬ hui chi teˇ maˬ k'awꞈ k'oˆ a laˇ k'o, yaꞈ shi taˇ g'a k'oˆ chehˇ ve ဗုဒ္ဓဘာသာ hpawˇ hk'aw chi teˇ maˬ mehˉ ve ce k'o ma le. Chi teˇ maˬ mehˉ ve ce yoˬ chi a tawˇ paˉ teˇ k'o, teˇ ceuˬ ceuˬ hkui hteh laꞈ hteh ve chaw teˇ g'aˇ g'a mawˬ k'o le, suh ve chaw teˇ g'aˇ g'a mawˬ ve, luˬ ve chaw teˇ maˇ g'a mawˬ ve k'o, yawˇ chi hk'aˬ hk'e dawˇ le k'o k'o, nyiˇ ceuˬ maˇ dawˇ ce le, teˇ ceuˬ tiˉ dawˇ, yawˇ ve awˬ yanˇ peu eˬ ve kanˍ kawˍ dawˇ leh le, teˇ chiˉ g'a maˇ dawˇ ve. Ha k'aˉ caꞈ le k'oˆ leh k'awꞈ dawˇ nyi chehˇ leh hk'aˬ hk'e ca hpehꞈ la ve k'oˆ chi maˇ k'awꞈ shiˍ-oˬ, yawˇ chi hk'e maˇ dawˇ nyi-oˬ le. Yawˇ hui chi ve mehˉ k'ai ve, yawˇ hui awˬ leh meuˇ teˇ htaiˍ hk'aˬ ve teˇ htaiˍ dawˇ gaˬ e le k'oˆ k'o le, chi hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ chi hk'e oˇ ve htoꞈ ma htoꞈ ma htoꞈ ma k'oˆ ve ngaˬ hui chi awˬ fuiˍ pehˍ ve chi maˇ jaˇ k'oˆ ma. Chi ve mehˉ k'ai tuˬ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve yawˇ hui ve hpaˍ shaˍ teˇ maˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, henˇ kuiˬ teˇ maˬ naˇ, ngaˬ dawˇ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve law k'oˆ le chi chi. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ mawˬ ve k'o, ngaˬ ceh tiˉ mawˬ ve ceˇ, awˬ kaˍ awˬ nu maˇ mawˬ le. Ngaˬ hk'aˬ ma cheuˬ ve maˇ mawˬ, ngaˬ hk'aˬ hk'e hk'aw keuˆ a ve maˇ mawˬ, ngaˬ ceh tiˉ mawˬ ve le. Chi a pa taw chi ve hk'aˬ ma ma ngaˬ hui geh cawˬ chehˇ sheˍ le k'oˆ ve chi teˇ maˬ kaꞈ dawˇ, chi G'uiˬsha awˬ lawn dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve ceˇ le. Bon kaˇ shiˉ kaˇ teˇ hpaˍ chi chi teˇ maˬ leuˉ leh dawˇ nyi tuˬ kaꞈ cawˬ ve naˇ chi chi, ngaˬ hui a k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ, awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, hpeuꞈ maˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi hk'aˇ suh laˇ ceˇ. Hk'aˬ taw hpeuꞈ maˍ g'a le, hk'aˬ taw k'aoˍ maˍ g'a le. Le, nyi ma hk'aw teˇ hk'aˬ caˇ hk'aˬ taw shu htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ g'a le. Le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ daꞈ jaˇ ve yoˬ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve yoˬ, htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ k'oˆ ve chi nyi ma hk'aw teˇ ngaˬ hui teˇ hk'a biˇ g'a shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ shu htaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ leh, le, shu htaꞈ shiˍ tuˬ ngaˬ hui tawˇ yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ ma shu na g'a le le. Hk'aˬ hk'e awˬ k'awehꞈ te leh k'oˆ maˍ piˇ g'a le, hk'aˬ hk'e te leh hpeuꞈ maˍ piˇ g'a le chi teˇ maˬ le. Hk'awꞈ nawˉ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na maˍ laˇ ve chehˇ kuiˬ leh, chaw yaˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ kuiˬ human experience hk'aw hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ ve k'oˆ ve lehˬ, hpehꞈ peuˬ ve awˬ lawn ceh maˇ heˆ, hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ yoˬ. Chi teˇ hkui g'aꞈ le. Liꞈ hpu hk'aw G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ laˇ ve k'oˆ ve chi once and for all k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw teˇ pawˆ ceh tiˉ te leh hk'a peu-eˬ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ teˇ pawˆ ceh tiˉ hpeuꞈ maˍ laˇ ve oˇ ve chi awˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ awˬ suhˉ awˬ suhˉ maˍ laˇ chehˇ ve g'a mawˬ ve ceˇ ma le. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha yaꞈ nyi hk'a gaˬ awˬ suhˉ awˬ suhˉ maˍ laˇ ve maˇ yonˍ puiˉ ve le. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ chi a shaꞈ k'awꞈ caˉ teꞈ maˇ g'a ceˇ le. Ngaˬ miˇ ma leh ngaˬ heuˆ daꞈ ve oˇ teˇ shawˉ naꞈ htaˇ ceh g'awˬ haꞈ daꞈ chi lehˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh haꞈ ve oˇ ve chi mehˉ k'ai k'o la k'o peu-eˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ k'awꞈ caˉ teꞈ maˇ g'a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ ve oˇ ve chi yawˇ k'ai laˇ, maˇ yawˇ k'ai le. Chaw yaˇ haꞈ ve chi chaw yaˇ ve nyi ma chi awˬ suhˉ suhˉ hpehꞈ ve ma le. Oˇ ve chi G'uiˬsha kaꞈ chi hk'e te leh awˬ suhˉ awˬ suhˉ te laˇ chehˇ ve oˇ ve mawˬ k'o, k'awꞈ caˉ k'ai ve ceˇ le. Chi pa G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve chi kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, g'a hpuˇ g'a mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ awˬ suhˉ hpehꞈ k'ai chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve le. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha awˬ lawn dawˇ nyi ve chaw lehˬ, awˬ suhˉ pa taˍ ve chaw hpehꞈ leh, G'uiˬsha yawˇ a shaꞈ htaꞈ k'awꞈ peˍ, k'awꞈ pa laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ awˬ to hk'a biˇ hpaw taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Hpawehˇ haˆ htaˇ dawˇ tuˬ, nyi ma hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpaw taˍ ve le. Maˇ hoˆ a ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha hpawˇ hpfuhˆ taˍ ve chaw g'a hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇ yonˍ ve htaꞈ kehˬ leh na g'a tuˬ ve, tuˬ te ve hk'aw maˇ k'oˆ, naˉ la tuˬ te ve hk'aw maˇ k'oˆ, awˬ tehˬ cawˇ ve G'uiˬ law sha law ti awˬ lawn ji htaꞈ yawˇ shiˍ la tuˬ g'a te ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ yonˍ ve k'ai la tuˬ, naˉ la tuˬ g'a te ve yoˬ. M. C. Murphy k'oˆ ve, naˉ jaˇ ve hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ maˍ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ lehˬ teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ g'a tehˆ maˍ ve yoˬ. Tehˆ maˍ ve htaꞈ cuˇ ve yoˬ. Htaꞈ te leh k'o, G'uiˬsha naˉ jaˇ k'ai jaˇ ve pa taw leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ na g'a tuˬ, yawˇ hui ve chaw liˇ vaˇ liˇ hk'aw cawˬ ve teˇ ceuˬ ceuˬ yuˬ a leh haˉ g'a tehˆ maˍ ve ceˇ ma. Hk'e te k'o, dawˇ a laˇ k'o, teˇ pawˆ tiˉ yawˇ hui geh hpehꞈ chehˇ ve pa taw, dawˇ mawˬ shiˍ ve ceˇ. K'oˆ gaˇ ve chi tehˆ maˍ tuˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te a ve le k'oˆ k'o, tehˆ maˍ piˇ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shawˍ nyi leh tcuhˉ kuiˬ awˬ suhˉ htaꞈ g'a mawˬ la ve yoˬ le. Liꞈ hpu hk'aw G'uiˬsha hk'aˬ ma naˉ ve hk'aˬ ma daꞈ ve htaꞈ tehˆ maˍ ve cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo le tawˇ pa haˉ tehˆ ve k'oˆ ve naˉ le, tehˆ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ vuiˇ jaˇ kuiˬ maˇ tehˆ, oˇ yawˇ hui hk'aw hpehꞈ chehˇ ve a ceh tiˉ tehˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ tehˆ ve chi awˬ kaˍ awˬ nu chehˇ kuiˬ gaˬ laˇ k'o gaˬ, oˇ ve a ceh tiˉ yuˬ k'oˆ ve maˇ heˆ ceˇ, k'awꞈ hpaw ve ceˇ yawˇ chi le. Teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ oˇ hk'e te tehˆ k'ai g'a ve ceˇ le. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve maˍ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpaw ve k'oˆ ve, yehˬ miˉ hpaw ve, a shu maˍ kaꞈ teˇ ceuˬ te leh k'awꞈ te maˍ g'a ve, oˇ yuˬ gaˬ oˇ gaˬ laˇ k'o teˇ ceuˬ te leh na g'a tuˬ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ k'ai g'a ve. Tehˆ maˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ nu chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo tehˆ maˍ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ yehˬ miˉ hpaw taˍ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ yaꞈ nyi luˬ ve sheˆ ve, luˬ ve sheˆ ve hpehꞈ tuˬ kanˇ paˆ uiˍ ve yaꞈ nyi awˬ co-e awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ awˬ e leh g'a haꞈ paˍ le, Laˇvaˍ k'oˆ ve g'a haꞈ cawˇ ve chaw naˉ le tehꞈ k'oˆ leh mawˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, miˬguiˬ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ to tehꞈ kaꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ kuiˬ haˍ kuiˬ g'aw kuiˬ htaꞈ hawˍ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ shawˍ tehˆ hpehꞈ ve tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Le, a shu htaˇ G'uiˬsha htaꞈ Awˬ pa tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Le, Yawˬ hawˉ pa tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu htaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ teˇ hawˍ daꞈ jaˇ awˬ pa teˇ hpaˍ uˉ peunˍ ve awˬ co-e ceˇ a shu htaˇ chi awˬ pa teˇ hpaˍ uiˍ ve le, G'uiˬsha kaꞈ Awˬ pa k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi awˬ co-e oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ponˬ zaˬ tawˆ le k'o, teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ chi hk'e te chehˇ ve le. Teˇ teˇ k'o miˬguiˬ chi cawˬ hawˉ chehˇ. Yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ paˍ la ve htaꞈ pa taw, Awˬ pa, G'uiˬsha lehˬ Awˬ pa k'oˆ ve chi tehˆ taˍ ve hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Awˬ pa maˇ heˆ le. Chaw ngaˬ k'oˆ chehˇ hk'e Awˬ pa maˇ heˆ. G'uiˬsha lehˬ yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi yawˬ hawˉ paˍ maˇ heˆ. Tehˆ taˍ ve yoˬ le. Chaw yaˇ na g'a tuˬ ve htaꞈ tehˆ taˍ ve yoˬ. Chi ve chi aˬ htoꞈ ma kaꞈ k'awꞈ yuˬ leh k'awꞈ yehˇ g'a le k'oˆ k'o, hawˍ daꞈ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ maˬ gaˬ laˇ k'o, chi ve htaꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e le k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Chaw teˇ hk'aˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma chi teˇ g'aˇ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ g'aˇ chi a pa taw leh G'uiˬsha kaꞈ chi teˇ pawˆ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te k'awꞈ tehˆ g'a le yaꞈ nyi awˬ co-e le. Awˬ chawˇ hk'e le kaꞈ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ G'uiˬsha. Maˇ yaꞈ ceˇ chi le. Hk'e te leh awˬ e hk'e le kaꞈ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Oˇ hk'e te tehˆ g'a ve pa taw leh aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ oˇ hk'e te tehˆ le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi awˬ e hk'a shuˍ haꞈ shaˉ laˇ ve le. Awˬ e awˬ nyi htaˇ ngaˬ hui k'oˆ hk'e le, awˬ e hk'a shuˍ miˬguiˬ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ shaˉ laˇ ve le. Hk'e te leh awˬ to kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ to k'oˆ leh hk'e te shawˍ k'o, miˬguiˬ chi maˇ ca luˬ taˍ ceˇ. Maˇ heˆ k'o awˬ pa hk'e le te shawˍ k'o, awˬ pa chi yawˇ a ciˉ kanˇ paˆ yehˇ ve ponˬ shaˍ tawˆ ve ceˇ k'oˆ ma. Chi ve awˬ lawn k'oˆ laˇ k'o, yaˇ miˇ ma feminist awˬ lawn lawˬ jiˬ henˇ htaˇ hk'a biˇ tawˆ la ve le. Hawˉ hk'aˇ paˍ teˇ hpaˍ ceh tiˉ Liꞈ hpu hk'aw hk'a biˇ cawˬ ve pa taw leh, a ciˉ yawˇ le, nyiˉ tiˍ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve k'oˆ ve chi a le. Chi pa taw leh ngaˬ hui Liꞈ hpu chi yawˇ yehˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chi awˬ nu ve chehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ yehˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon hpaw laˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh gaˬ la laˇ k'o, ngaˬ hui nyi ma kaꞈ awˬ suhˉ g'a te ve ceˇ. Htoꞈ ma te leh k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui geh nyi ma hk'aw gaˬ la laˇ k'o, le a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ hk'e le yoˬ ceˇ, kanˉ g'aˇ hteꞈ te laˇ ve, g'aˇ hteꞈ buiˆ a laˇ ve. Awˬ piˍ hk'aw ca keu laˇ k'o, poˆ hkoˆ ve ceˇ le. Chaw maˇ g'uˇ maˇ maˇ hpehꞈ la ve naˉ heh jaˇ le. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ hpehꞈ ve pa taw leh, hk'e le hpehꞈ ve pa taw leh, oˇ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e hk'aw tiˉ keu g'a le k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ ve nyi ma awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ keu g'a ve yoˬ le. Awˬ suhˉ pa k'o, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ le, naˍ baꞈ hkawꞈ teˇ maˬ chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ tawˍ daꞈ ve awˬ hoꞈ ha le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 2, hk'e te leh ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 12, miˬguiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ haꞈ loˬ. Chi teˇ maˬ lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ a ciˉ, miˬguiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ a ciˉ le tawˍ daꞈ jaˇ ve, a ciˉ canˇ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ nyi bawˬ jaˇ ve maˇ heˆ, nyi bawˬ ve teˇ maˬ hk'a leh canˇ ve le. Bon hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh jaˇ ve, bon hkawˇ kanˇ paˆ hk'aˬ ma uiˍ ve aꞈ le, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ taˍ ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu taw teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a mawˬ le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 teˇ nyiˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ suh shiˉ a taˇ k'ai k'o le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 ehˉ 16 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve k'oˆ ve, For God so loved the world, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ, miˬguiˬ htaꞈ haꞈ jaˇ k'oˆ ve naˉ kaˇ laˇ hpu ve k'o le. Yaꞈ hk'aˇ chaw Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 15, 17 awˬ hk'aw lo htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, miˬguiˬ htaꞈ taˇ haꞈ loˬ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ taˇ haꞈ le. Chaw teˇ g'aˇ miˬguiˬ htaꞈ haꞈ k'o, Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ k'oˆ a ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve, chaw teˇ hk'aˇ miˬguiˬ htaꞈ taˇ haꞈ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le na. G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ, miˬguiˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ peu laˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ hk'aˇ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 15, 17 awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ haꞈ loˬ ceˇ. Chaw teˇ g'aˇ miˬguiˬ htaꞈ haꞈ k'o, Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ceˇ le. Sheˉ lai ve hpu shi mawˇ jeˬ pa taw sheˉ lai ve mehˆ shiˍ mawˬ leh heuˆ gaˇ ve chi teˇ hpaˍ chi Awˬ pa G'uiˬsha lo tawˆ la ve maˇ heˆ, miˬguiˬ lo tawˆ la ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ lehˬ le mehˉ k'ai ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve a loˍ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ maˇ mehˉ k'ai tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ haꞈ loˬ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha te hpanˍ ve miˬguiˬ aꞈ le, taˇ haꞈ loˬ k'oˆ ve maˇ heˆ, naˍ taweh te k'oˆ ve maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'o, miˬguiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ taˇ haꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Miˬguiˬ ve awˬ liˇ chi aˬ htoꞈ ma le? G'uiˬsha ve awˬ liˇ chi htoꞈ ma le k'oˆ ve chi shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ ve awˬ liˇ chi yaꞈ shi taˇ k'oˆ hk'a shuˍ, g'aꞈ laˇ k'o lehˬ le, g'aꞈ tuˬ deˇ deˇ yoˬ le. Te tuˬ deˇ deˇ yoˬ. Hui g'aꞈ te laˇ ve chaw ca te leh kaꞈ ca peuˬ hk'aˇ maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve hk'aˇ suh le g'aꞈ leh a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ. Oˇ ve aꞈ k'awꞈ gu pa piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Daꞈ ve bon hkawˇ lehˬ, maˇ cawˇ ve htaꞈ beˇ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ lehˬ le, k'oˆ tuˬ a ciˉ cawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ context htaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ leh caˉ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ liˇ chi aꞈ hk'a dehꞈ g'a chaꞈ nyi ve ceˇ. Htaꞈ te leh k'o, chaw yaˇ chi maˇ heˆ heˆ te chehˇ ve maˇ jaˇ ve le. G'uiˬsha ve miˬguiˬ k'oˆ a kaꞈ, chaw yaˇ ve taˇ heꞈ chi G'uiˬsha maˇ cawˇ ve aꞈ, G'uiˬsha a loˍ aꞈ hehꞈ hkehˉ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, chaw liˇ vaˇ liˇ leh miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ lehˬ, maˇ biˇ lawꞈ leh luˬ k'ai, paˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Paˆ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Paˆ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Maˇ biˇ ceˇ, oˇ ve chi maˇ biˇ lawꞈ, paˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Nyi a k'o, daꞈ jaˇ ve teˇ shuˍ a hk'a k'awꞈ nyi a k'o le, teˇ ceuˬ ceuˬ k'oˆ tuˬ awˬ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui ve chaw yaˇ ve awˬ liˇ chaw yaˇ chehˇ ve miˬguiˬ aꞈ a ciˉ taˍ neˬ aꞈ g'a cawˬ ve ceˇ. Bon kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ le le, တစ်ခုခုတော့ မှားနေပြီ k'oˆ ve le. Teˇ ceuˬ lehˬ yaꞈ ve, yaꞈ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ ceuˬ piˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ, teˇ ceuˬ k'oˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ, chi awˬ leh meuˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo le, keu taˍ ve yoˬ. Bon hkawˇ htaꞈ chaw liˇ vaˇ liˇ hk'aw hk'a dehꞈ awˬ geu tcuhˉ nawꞈ leh yeˬ chehˇ piˇ lawˬ hpehꞈ tuˬ, chaw yaˇ ve awˬ liˇ taˇ heꞈ htaꞈ hawˍ tawˍ daꞈ leh g'a gu kehˬ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve chaw yaˇ ve awˬ liˇ taˇ heꞈ htaꞈ le gu piˇ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve chi mawˬ la ve yoˬ. Chaw liˇ vaˇ liˇ lehˬ, chaꞈ chiˆ ve leh bon hkawˇ ve kanˇ paˆ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ maˇ heˆ le. Ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ chaꞈ chiˆ ve k'oˆ ve, chaw liˇ vaˇ liˇ a caˇ paˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi hk'e maˇ heˆ le. Chaw liˇ vaˇ liˇ chi daꞈ ve k'oˆ ve teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ a, yaꞈ hk'aˇ maˇ biˇ ve le, pa k'ai chehˇ a ve, teˇ hkui teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve oˇ ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Teˇ shiˉ k'o, teˇ co e k'o teˇ ceuˬ k'awꞈ te tawˆ laˇ-oˬ le. Hkeˆ sanˇ jaˇ le. Chaw yaˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti chi awˬ pa vaiˇ jaˇ laiˉ ceuˬ le. Chaw yaˇ teˇ hkui tiˉ kaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la puiˉ ve le. Chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha leh vuiˇ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon te laˇ g'a jaˇ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui chehˇ a shaꞈ teꞈ ve chi le. Chi pa taw, yaꞈ k'aw htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaꞈ kuiˬ g'a nyuˇ kuiˬ cawˬ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Teˇ hpawˇ lo G'uiˬsha ve bon hkawˇ lehˬ biˇ jaˇ leh kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve yoˬ. Bon hkawˇ lehˬ chaw liˇ vaˇ liˇ teˇ maˬ le le hk'aw buiˇ loꞈ-e g'a ve kanˇ paˆ cawˬ leh, cawˇ k'o cawˇ ve leh maˇ cawˇ k'o maˇ cawˇ k'oˆ leh awˬ bon leh suhˉ jehˬ ve htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ piˇ ve yoˬ ceˇ. ကောင်းရင် ကောင်းသလို၊ ဆိုးရင် ဆိုးသလို teˇ pawˆ tiˉ le, bon hkawˇ chi buiˇ kaꞈ buiˇ loꞈ-e g'a ve le. Chi pa taw leh yaꞈ shawˉ g'a k'oˆ piˇ chehˇ ve, ဗုဒ္ဓဘာသာ hkeh k'ai leh teˇ geh le naꞈ uˉ te daꞈ tuˬ awˬ pon taˇ kawˆ. Ngaˬ hui ve bon hkawˇ chi a le, yawˇ geh k'ai leh ca chehˇ leh oˇ ve ca te ve k'oˆ ve chi maˇ mehˉ k'ai. Bon hkawˇ chi teˇ ceuˬ te laˇ ve oˇ gaˬ laˇ k'o le, ngaˬ hui ve bon hkawˇ chi a hehnˇ jaˇ ve, kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve le, shu geh maˇ cawˬ jaw maˇ cawˬ ve le. Chi pa taw leh shu geh k'ai leh teˇ ceuˬ oˇ ve ca te ca caˉ daꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hk'e le maˇ chehˇ, teˇ ceuˬ lehˬ te laˇ ve le. Chi pa taw leh chi ve bon hkawˇ chi chaw liˇ vaˇ liˇ geh gaˬ laˇ k'o le, yawˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ te k'ai ve yoˬ. Daꞈ k'o daꞈ ve, maˇ daꞈ k'o cawˇ k'o cawˇ ve, maˇ cawˇ k'o maˇ cawˇ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ. Miˬguiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ haꞈ haˉ ve hk'aw tawˍ daꞈ leh bon hkawˇ htaꞈ kehˉ leh caˉ daꞈ piˇ ve htaꞈ Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo maˇ maˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Le, Liꞈ hpu hk'aw g'a nyi miˬguiˬ htaꞈ le hk'a dehꞈ tawˍ daꞈ leh, te miˬguiˬ yaˇ maˇ daꞈ ve htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ g'a ve Liꞈ hpu taw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Yoˇhanˬ liꞈ hk'a dehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ hk'aw hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve k'oˆ ve, bon hkawˇ lehˬ chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ peu daꞈ jaˇ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lo bon hkawˇ lehˬ yawˇ htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ tuˬ ve chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ g'a hawˍ daꞈ piˇ ve k'oˆ ve htawˇ, teˇ hpawˇ lo chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ g'a hehꞈ hkehˉ leh g'a tawˍ daꞈ ve yoˬ. မျှမျှတတတော့ နေရမယ်နော်။ ရေလိုက်ငါးလိုက်တော့ နေလို့မရဘူး။ လုပ်စရာရှိတာတော့ လုပ်ရမယ်လေ။ Chi teˇ hpaˍ chi hk'e kaꞈ cawˬ la ve yoˬ. Cawˇ daꞈ tuˬ maˇ te leh chehˇ kuiˬ maˇ g'a tiˉ k'o, ngaˬ k'oˆ tuˬ cawˬ ve maˇ k'oˆ law le. Chi pa taw leh bon hkawˇ chi laˇ jaˇ le. Yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ hk'a dehꞈ chehˇ kuiˬ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ te cawˇ ve yawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ te k'ai ve le. Chi ve htaꞈ yawˇ leuˉ leh k'oˆ taˍ ve yoˬ. Bon hkawˇ lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ, chaw yaˇ htaꞈ dawˇ cheˆ tuˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ leh, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ loˍ ve htaꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Bon hkawˇ chi ngaˬ hui geh gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ ceuˬ ceuˬ te tuˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ ce. Le, teˇ ceuˬ ceuˬ gu pa tuˬ ve k'oˆ laˇ ve yoˬ. Yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi ve hk'aw, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ peuˬ ve pa taw, teˇ geh hpehꞈ chehˇ ve awˬ moˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ, chi teˇ hkui ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ le k'oˆ ve, a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ. Oˇ ve chi awˬ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ moˍ le. Tawˍ daꞈ leh hpehꞈ chehˇ ve awˬ moˍ, miˬguiˬ htaꞈ tawˍ daꞈ leh hpehꞈ chehˇ ve awˬ moˍ, teˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ leh chaw ca hpehꞈ la ve awˬ moˍ le. Mvuhˇ naw ma yaˇ, mvuhˇ naw ma awˬ moˍ yaˇ leh leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ moˍ, ကောင်းကင်နိုင်ငံသား k'oˆ ve le, awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ ce. Ngaˬ hui ve awˬ moˍ chi le. Chi pa taw leh awˬ moˍ chi lehˬ, bon hkawˇ hk'aˇ suh hk'a biˇ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, miˬguiˬ awˬ liˇ hpehꞈ ve mawˇ jeˬ htaꞈ tiˉ awˬ hkuiˉ peuˬ teh ve awˬ liˇ, materialism, maˇ maˇ yuˬ tawˆ maˇ maˇ yehˇ k'oˆ ve awˬ liˇ le, consumerism le, maꞈ kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ leh tawˍ daꞈ ve yoˬ. Caˇ leh tawˍ daꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui shu miˬguiˬ hk'oˆ lo te tawˆ la ve awˬ hpfuhˆ teh jaˇ ve miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ, oˇ ve hk'aˇ suh g'aꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ lonˉ ma aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'o k'o, materialism, mawˇ jeˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ teh jaˇ ve le. Chi ve htaꞈ bon yaˇ shiˉ yaˇ lehˬ, a ciˉ kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh a. Chi ve aꞈ nyi hk'aˇ maˇ dawˇ cawˇ le. Mawˇ jeˬ aꞈ tiˉ shaw hpoˆ leh te chehˇ ve teˇ hpaˍ le, mawˇ jeˬ maˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ le hk'a biˇ. Hk'e te hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ consumerism chi teˇ hkui le, maˇ maˇ te tawˆ, maˇ maˇ yehˇ k'oˆ ve le. Chi teˇ hkui chaw teˇ hpaˍ chi g'aˇ hteꞈ te tawˆ ve, chaw g'aˇ hteꞈ yehˇ tcuh tuˬ ve k'oˆ la cawˬ nyaˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui aꞈ maˇ maˇ yehˇ k'oˆ gaˇ ve le. Chi hk'e kaꞈ yehˇ nyi, chi hk'e kaꞈ yehˇ nyi k'oˆ ve chi yehˇ hkui chi yaꞈ nyi hk'a biˇ tawˆ la ve le. Leuˆ yuˬ tuˬ kaꞈ maˇ jaˇ, yehˇ tuˬ ve kaꞈ maˇ jaˇ, caˇ tuˬ ve kaꞈ maˇ jaˇ le. Maˇ maˇ te tawˆ, maˇ maˇ caˇ, maˇ maˇ yehˇ k'oˆ ve, ha te suh k'oˆ gaˇ ve naˉ k'o te le. Chi hk'e ve aꞈ kaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ lehˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ cawˇ ve k'oˆ ve bon hkawˇ k'o, nawˬ ve aˉ po nyiˇ hk'oˆ cawˬ htaꞈ k'oˆ le, teˇ hk'oˆ a cawˬ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ maˍ piˇ, Liꞈ hpu cawˇ yaˇ ca henˇ la ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, shaˍ kehˬ lehˬ hawˉ hk'aˇ paˍ kaꞈ yaꞈ nyi yaˇ miˇ ma hk'e le hpehꞈ la law. Hkuiˉ nuˆ hk'aˬ nyiˇ ceh cawˬ le k'oˆ piˇ, 15 ceh. A loˬ, nawˬ hui 15 ceh cawˬ k'o, nawˬ hui lehˬ chi taw taw hpu shi cawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ, hpu shi cawˬ ve chaw 150 ceh te g'a tiˉ ve le. Aˉ po veuꞈ k'aˇ hk'aˬ nyiˇ hk'oˆ cawˬ le. A loˬ, ca g'aw maˇ g'a hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hkawˇ lehˬ, chi ve aꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ tawˍ daꞈ chehˇ ve chaw maˇ maˇ yehˇ maˇ maˇ te k'oˆ ve, chi ve chi daꞈ hk'aˇ maˇ heˆ teˇ hpawˇ le. Bon hkawˇ chi chi ve lehˆ maˇ hkanˍ le. Hk'a peu-eˬ caˇ k'oˆ maˇ chi teˇ hkui, chaw yaˇ caˇ tuˬ hk'a peu-eˬ te tawˆ laˇ ve, awˬ tawꞈ ma hpehꞈ tuˬ kaꞈ te tawˆ laˇ ve, suh tuˬ ve kaꞈ te tawˆ laˇ ve, caˇ mehˍ jaˇ ve kaꞈ te tawˆ laˇ ve le. Yaꞈ nyi cancer hpehꞈ jaˇ k'oˆ ve, mehˍ jaˇ ve caˇ ve cancer hpehꞈ ve naˍ maˇ shuˍ hk'a biˇ te tawˆ laˇ ve le. Oˇ htaˇ caˇ tuˬ maˇ cawˬ chi ro cancer hpehꞈ ve awˬ hkawˇ ma kaꞈ chaw mawˇ teˇ yaꞈ nyi hk'a gaˬ g'a le. Uˉ hpu paˇ hpu leh ngaˬ hui geh chehˇ ve kaꞈ cawˬ shawˍ. Oˇ htaˇ nawˬ hui hk'e le maˇ caˇ jaw k'oˆ le. Chi pa taw leh oˇ htaˇ lehˬ, meuꞈ kaˇ leh le, suh ve chi teˇ hkui kaꞈ caˇ bvuhˆ leh suh ve k'o, caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ jaˇ leh g'a suh tuˬ ve chi teˇ hkui k'oˆ gaˇ ve htaꞈ le k'o, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ chi teˇ hkui shu caˇ ve hk'e le maˇ caˇ tuˬ, shu veuꞈ hk'e le maˇ veuꞈ tuˬ, shu aꞈ g'a peu daꞈ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ mvuhˇ naw ma ve yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Tawˇ yaw puiˉ ve leh tawˇ maˇ jaˇ ve maˇ shuˍ daꞈ le. Veuꞈ puiˉ k'a puiˉ ve leh le, awˬ kiˇ uiˍ ve maˇ shuˍ daꞈ le. Hk'a caweh caweh veuꞈ a k'o g'a-oˬ ve le, kehˬ leh veuꞈ a k'o g'a-oˬ ve, a loˇ yaꞈ hk'aˇ jaˇ jaˇ ve te a laˇ tiˉ k'o maˇ hpehꞈ-o ve. Chi ve chi Hkriꞈ yaˇ ve awˬ liˇ leh maˇ hawˍ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ te-o le. Awˬ leuˉ hpehꞈ a laˇ ve, awˬ pon awˬ leuˉ hpehꞈ a laˇ ve le. Zenˬ hkanˍ laˇ ve chi teˇ g'uiˬ hk'e te leh maꞈ hk'eu gu ve le. Chi ve a ciˉ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ le, lehˆ hkanˍ maˇ g'a ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a tawˍ daꞈ chehˇ tuˬ ve le. Laꞈ caˉ k'oˆ ve teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ k'oˆ ve le. Hkriꞈ yaˇ lehˬ ha pehˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ te leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi hk'e ve teˇ hpaˍ le, luˬ ve sheˆ ve laꞈ caˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ tawˍ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hpfuhˇ te ve awˬ liˇ leh miˬguiˬ yaˇ hui te chehˇ ve awˬ hpfuhˇ peu daꞈ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Bon hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ gu pa chehˇ ve awˬ moˍ leh, taˇ kaˍ naˍ hk'aiˉ te ve market, maꞈ hk'eu gu ve military leh, caˬ hk'eu htaꞈ yehˇ leh caˉ daꞈ K'aw daꞈ ve media kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo a shaꞈ teꞈ, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ leh peu daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon yaˇ lehˬ hk'aˬ ve hawˉ a shaꞈ teꞈ a le. A shu ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ k'aw maˍ laˇ chehˇ le. Ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ k'aw maˍ laˇ chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ gu laˇ chehˇ lehˬ bon hkawˇ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ ve hawˉ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ le yaꞈ nyi. စီးပွားရေး ceˇ, market k'oˆ ve le, mawˇ vuiˬ mawˇ pa ve. Chaw teˇ hk'aˇ henˇ peuˬ a laˇ k'o, oˇ miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ geh k'ai leh, a shaꞈ teꞈ a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma tiˉ jehˬ daꞈ leh k'o, aˬ htoꞈ ma g'a caˇ tuˬ le, hk'aˬ hk'e te mawˇ vuiˬ mawˇ hawˉ tuˬ le. Hk'aˬ ve taˇ kaꞈ te k'o daꞈ jaˇ leh hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le. Chi ve tiˉ jehˬ daꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma hu a leh aˬ htoꞈ ma te caˇ tuˬ le. Hk'e te k'o hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o chi ma oˇ ve military k'oˆ ve le. Yaꞈ chi taˇ maꞈ hk'eu mvuhˇmiˬ teˇ maˬ leh teˇ maˬ maꞈ hk'eu hk'aˬ hk'e te gu haˍ tuˬ le. Le hk'aˬ hk'e te gu cawˇ le k'o chi teˇ maˬ ceh tiˉ maꞈ hk'eu maˇ uiˍ a laˇ k'o lehˬ mvuhˇmiˬ chi awˬ shu maˇ yawˆ yan ve le. Chi pa taw leh oˇ မြောက်ကိုရီးယား အနုမြူဒုံးကျည် lonˉ te leh le Aˍmeˍriˆkaˍ bawˇ a k'oˆ piˇ leh shu k'ai leh tawˇ g'a cawˬ yaw daꞈ ve taˇ te a laˇ le, nawˬ hui htaꞈ ga laˇ k'oˆ ve le. Maꞈ hk'eu g'aˇ hteꞈ gu chehˇ ve. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh g'a bawˆ e tuˬ ve naˍ maˇ shiˍ te a shu g'a gu jaˇ la le chi. Leh yaꞈ hk'aˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ chi ve hawˉ lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e te media k'oˆ ve chi teˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve le chi caꞈ hk'eu a te leh, chi teˇ geh ngaˬ hui Facebook teˇ g'uiˬ htoꞈ ma teˇ g'uiˬ yehˇ chehˇ ve naˉ. Chi ve k'oˆ chi, a lo, nawˬ hui kaꞈ hpehꞈ hehˉ ngaˬ mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ le, G'uiˬsha maˇ dawˇ nawˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o chi ve nyi aˉ leh zuhꞈ e gaˇ ve le. Chi ve teˇ peuˬ nyi aˉ leh mvuhˇ shawˉ maˇ tu shiˍ kaꞈ chi ve awˉ lawˉ gaˇ leh chi ve k'awꞈ nyi gaˇ ve. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ le naˉ yeˬ chi hk'e hpehꞈ oˇ ma le. Hk'e maˇ te k'o bon yehˬ hk'aw laˬ leh oˇ ve te a kaꞈ chi ve k'awꞈ nyi gaˇ sheˍ htoꞈ ma te a le. A lo nyi kuiˬ cawˇ tiˉ hkeh oˇ teˇ nyi ngaˬ k'oˆ hk'e le nyi kuiˬ maˇ cawˇ tiˉ k'o le maˇ yaw ve chi le. Media hawˉ chehˇ oˬ ve chaw chi le. Media k'oˆ ve chi caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve le. Aˬ teˇ hkui hpaˇ htaꞈ te chehˇ le k'oˆ leh chaw teˇ hk'aˇ juˇ keu ve le. Hk'aˬ hk'e k'ai le k'oˆ ve chi ve le. Bon yaˇ shiˉ yaˇ chi chi ve hawˉ teˇ g'uiˬ maˇ chehˇ hpehꞈ le. Chi ve maˇ yehˇ k'oˆ ve maˇ heˆ le. Chi ve teˇ g'uiˬ hawˉ maˇ chehˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ shu lehˬ chi ve teˇ maˬ hk'aw lo tiˉ te k'ai ve le. Chi ve cawˬ la ve htaꞈ pa taw leh daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve hk'a shuˍ, chaw yaˇ caˉ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ la ve yoˬ. Awˬ leh oˇ ve vaˇ chehˇ k'awꞈ g'aw shaˍ. Hkriꞈ yaˇ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ leh hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ nyi leh a ciˉ kaꞈ sha hpawˇ maˇ cawˇ ve tawˇ htaꞈ g'a yaw piˇ leh, awˬ kaˍ awˬ nu peu daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ g'a maˍ piˇ ve yoˬ ceˇ. Maˇ cawˇ k'oˆ ve g'a maˍ piˇ ve yoˬ ceˇ. Hoˉ geh hoˉ geh tiˉ taˇ te le, hoˉ geh hoˉ geh te ve chi aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le naˍ maˇ shiˍ-oˬ. Hk'a peu-eˬ hoˉ geh te maˇ hpehꞈ le. Maˇ cawˇ k'o maˇ cawˇ ve hk'e le te leh awˬ kaˍ awˬ nu teˇ maˬ, aˬ htoꞈ ma shuˍ le k'o, Liꞈ hpu hk'aw k'o Iˉsaˍreˍlaˆ ve prophet teˇ hpaˍ hk'a shuˍ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ g'a ve uiˍ jaˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ maˬ lehˬ, miˬguiˬ awˬ liˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha maˇ cawˇ k'oˆ ve awˬ heˆ hk'e hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve naˉ jaˇ ve tawˇ hkawˇ cawˇ ve k'oˆ ve cawˬ taˍ ve pa taw yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui ve liꞈ bon hkawˇ awˬ hk'aw lo le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo cawˇ ve k'oˆ ve G'uiˬsha ve yes k'oˆ laˇ ve teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw leh G'uiˬsha no k'oˆ ve le, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ le ngaˬ hui k'oˆ g'a tuˬ loˍ leh, G'uiˬsha k'awꞈ dawˇ cawˇ ve teˇ maˬ le k'awꞈ yuˬ caˉ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Chi teˇ maˬ naˉ le hk'e te leh, awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve naˉ jaˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, gaˬ la tuˬ ve mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ leh miˬguiˬ awˬ suhˉ htaꞈ maw piˇ kuiˬ hk'aw awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, awˬ paˇ awˬ kui lo cawˬ ve chaw liˇ vaˇ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh, awˬ suhˉ gu pa piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ, chaw liˇ vaˇ liˇ teˇ hpaˍ hk'aw G'uiˬsha awˬ suhˉ k'awꞈ htaiˍ k'awꞈ pa ve kanˉ te chehˇ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ tuˬ loˍ ve leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ pa piˇ tuˬ loˍ ve htaꞈ kaꞈ shiˍ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ shawˉ pawˍ kaꞈ awˬ yanˇ, yaꞈ nyi kaꞈ shawˉ pawˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ g'a te ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ G'uiˬsha ve bon hkawˇ leh chaw liˇ vaˇ liˇ mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ, bon hkawˇ awˬ hk'oˆ htaꞈ ka tiꞈ g'a yeˬ ve hk'a shuˍ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ pa k'ai chehˇ ve chaw yaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ kaꞈ g'a hawˍ daꞈ piˇ ve k'oˆ ve yoˬ. Bon hkawˇ leh chaw liˇ vaˇ liˇ lehˬ yuˬ hpaˆ maˇ hpehꞈ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ geh g'a dawˇ nyi k'ai tuˬ loˍ ve g'uiˬ law sha law dawˇ nyi ve kanˉ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lo tiˉ awˬ g'aˇ uiˍ leˉ ve maˇ g'a hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon hkawˇ lehˬ, chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hkui hpehꞈ leh, chaw liˇ vaˇ liˇ lehˬ bon hkawˇ ve awˬ hoꞈ ha hpehꞈ ve yoˬ. Chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve bon hkawˇ leh, bon hkawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve chaw liˇ vaˇ liˇ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lo miˬguiˬ lehˬ G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, teˇ hpawˇ lo chaw liˇ vaˇ liˇ lehˬ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ hawˍ leh gu pa tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a haꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ ve k'o, G'uiˬsha ve bon hkawˇ chehˇ kuiˬ yuˬ maˇ g'a lawˬ lawˬ chaꞈ chiˆ jaˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ maˇ cawˬ ve hk'e, G'uiˬsha ve bon hkawˇ htaꞈ maˇ loˍ lawˬ lawˬ biˇ lawꞈ jaˇ daꞈ jaˇ-oˬ ve chaw liˇ vaˇ liˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve yoˬ. Ponˬ ve yoˬ le, chi hk'e maˍ tiˉ yoˬ. Na gaˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ k'o, awˬ yanˇ cawˬ sheˍ k'oˆ leh, ciˉ na hpehꞈ ve yoˬ. 15 miˬ niꞈ g'aꞈ gaˬ law le.